Siacun Cathiang ka vun rel ta lai. Cucaah kan tolh sual nakhnga lo kan theihmi thil hna kha fak deuh in kan ruah a herh. Zeicahtiah vanmi hna hmangin chimmi bia hmanh kha thlen khawh a si lo i a buarmi le a ngai lomi paoh nih aa tlakmi dantatnak kha an rak hmuh a si ahcun a lianngan tukmi khamhnak kha zei i kan rel lo ahcun zeitindah kan luat chinchin lai? Cu thawngṭha cu a hramthawk ah Bawipa nih a rak chim i a theimi hna nih kan sinah an fehter. Pathian hrimhrim zong nih cu thawngṭha cu hmelchunhnak, thil lianngan le thil khuaruahhar phunkip hna le Thlarau Thiang laksawng amah nih a duh ning tein a phawtmi hna he khan a fehter. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Tuzaan kan ceih hnga dingmi cu khamhnak kong si i a lianngan tukmi khamhnak kong hi kong hi biapi tukmi si caah kan hnu lio zongah khan tlawmpal cu a tlangpi in kan ceih cang na tein cipciar deuh tein khamhnak kong he pehtlai in tucaan zongah i vun ruahpi ṭhan kan duhmi hna si i khamhnak kong cu a kau ngaimi si caah zan khat ah kan lim kho lai lo. Tuzan hi i part khatnak part 1 si lai i hmaizarh ah part 2 zong kan vun peh ṭhan te hna lai. I khamhnak kong fiang deuh tein ceih khawh kan i zuam lai i hal duhmi te um si zongah khamhnak kong he pehtlai in biahalnak rak ṭial cio ko u ti kha vun sawm ta kan duhmi hna si. Thlacamnak in kan thawk hna lai. Thlacam rih ta hna usih. A thiangmi kan Pathian, tuzan ah talk show tuah kho ṭhan dingin na bia i ruahṭi ṭhan kho dingin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Na min kan in thangṭhat. Bawipa, na bia cu nangmah nih na hngalh bik i a si lomi kan chim kan rel sual lo nak hnga ding caah le na bia cu a sining tein nangmah nih na thlah ning tein na mi hna sinah kan chim kan phuan khawhnak hnga ding caah le ngaitu vialte nih kan i fiang i na kan dawtnak le na kan pekmi khamhnak kong hi fiang tein kan hngalh i Bawipa, tuzan ah hin na khamhnak a fiang lomi a co rih lomi an rak um sual si si ahcun hi tuzan talk show an ngaihnak thawngin khamh fiannak an ngei khawhnak hnga ding caah le zungzal nunnak an co khawhnak hnga ding caah thla kan cam. Kan cam vialte ah hin nangmah nih sunparnak co ko. Kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Eka sia cun biahalnak kan vun thawk colh ko lai i kan tlangtar kan chim cang bantukin khamhnak kong si, Pathian khamhnak kong a si i a lianngan tukmi Pathian nih kan tuahpiakmi khamhnak kong si i ṭha tein in an rak ngaih cio nakhnga ding ca zongah kan hna. I ruangah dah biahal ka vun duhmi cu zei ruangah dah Pathian nih minung hi a khamh duh? Ziah khamh cu a hau theng? A zeidah ti minung hi? Cu zan ah khamhnak kong a sunglawi tukmi biahalnak le bialehnak kan ngeih lai tikah hin minung lei kap in kanmah le thlarau nih a kan chimh ning le Baibal kan fian ning cio khan chim kha si ko lai i minung hi zei ruangah dah Pathian nih a kan khamh theng? Ziah khamh lo zong na um ko lo ti hi biahalnak pakhatnak a si. Keimah ka hmuh ning ka leh keimah hmuh ning le ka zumh ning in leh ka duhmi cu minung cu Pathian nih amah mui loin sermi kan si. A thlarau a chungah khupmi kan si. Pathian cheu, Pathian fate, Pathian cheubang kan si. Cucaah cun Pathian nih amah mui loin amah bantukin sermi cu kanmah nih kan fale kan chungchuak fa kan thisen i kan dawt kan thisen i kan hrinmi kan fale kan dawt hna bantuk khin khinak ngan deuh khin Pathian nih a kan dawt i zeicahtiah cun a fa kan si caah a si. Kan fale hi Tuluk fa pahra zong an thlen kan siang lo, Mirang fa pazat zong an thleng kan siang lo i tangka ting zeizat zong in zuar kan sian lonak a ruang cu kan thisen an si, kan fale an si bantuk khan a si. Cu ve bantukin cu nak nak hmanh cun Pathian nih a kan ngeihmi le a kan sinak hi a rak ngan deuh, a rak sunglawi deuh i Pathian nih hin a kan sian hrimhrim lo i a kan khamhnak cu si. I a kan khamh a herhnak cu sual ah sual in hlen kan si i khuachia hlennak in thi ding kan si kha a fian fawn caah khan Cu thi ding a simi kan si a hngalh caah khan Pathian nih hin cuka hmun kal ding cu a kan siang bak lo i cucaah a fapa ngeihchun in a kan khamh i cu cuti a si lai ding vialte cu Pathian zeizong hngaltu nih a rak hngalh chung dih tikah Pathian nih timhtuahnak vawlei ser hlan in a rak ngeih cangmi program a ngan taktakmi le a sunglawi taktakmi a si. A biapi cu a tawinak ka chim si ahcun a kan dawt tuk caah a si. Amah mui lo in sermi kan si, a kan siang bak lo, a kan dawt tuk caah a si ti kha a phi cu si. Si, U Thawng nih a vun fianter i a tlam a tling ngai. I U Thawng chimmi lei sudongh pi in ah khan tlawmpal te vun chap ka duhmi cu U Thawng chimmi cu Pathian nih Pathian pumcheu, Pathian fate ti awk in amah cheu bang thlarau pekmi minung kan si caah a kan dawt tuk i a kan dawtnak kha a langhter a kan khamh a ti a ṭha tuk. E pahnihnak a vun bet ka duhmi cu Pathian nih minung a kan ser ah hin an sual lai an tlu lai i ka fapa in ka khamh hna lai ti hi eternal plan a hram thawk tein a rak ngeih cangmi plan a si caah Jesuh hna hi vawlei ser hlan piin rak thah cia sinak cu minung rak ser hlan in vawlei ser hlan piin Jesuh hi Pathian thinlung chungah thah cia rak sinak cu minung ka khamh te hna lai timi a plan kha si ma cu a plan cu a caan hung cut tikah misual a vun kan khamhnak in a tlam a tling te U Thawng zong nih vun chimmi kha a pahnihnak a vun bet chap ka duhmi si. A pathumnak cu zeidah si tiah cun Efesa 2:10 na rel si ahcun Pathian nih aa rak i tinh bantukin rian ṭha ṭuan dingah a thar in ser ṭhanmi kan si tiah a ti. Pathian nih a kan khamh tikah hin a kan dawt ca kan khamh. Cun khamhnak cu khi vawlei ser hlan i eternal plan a si pinah ai tinhmi le a duhmi cu zeidah si tiah cun rian ṭha khamhnak kan co dih hnuah vawlei kan nun chungah hin rian ṭha ṭuan ding bakin Pathian a ṭhatnak vawlei sualnak in a khatmi vawlei ah hin Pathian ṭhatnak rian ṭha ṭuannak in langhtertu dingah khamhmi kan si ti kha vun chim ka duhmi si. A biahalnak kan kheng ma kheng lo cu ka hngal lo i zeiruang dah Pathian nih minung hi a khamh duh ti si tikah a kheng ma kheng lo dik cu ka hngal lo. E cucu kei zong ka vun bet khawh tawk siseh law. Tampi lunglawmhnak ka ngei. I Pathian nih minung khamh a duhnak le khamh a herhnak hi a dawtnak cu a va si ko lai natein a dawt khan daw ko seh law zeihmanh tuahpiak lo khan amah minung tu kha rak ra tiah ti i auh awk a ṭha lo maw? Minung nih hin amah tein Pathian sinah a kal ṭhan kho ti lo maw? Asilole phundang fawinak cun amah le amah hi ai khamh kho hrimhrim lo maw? Minung hi Eden dum ah kan rak tluk tikah hin thlarau lei ah kan thlarau a thi a si lo. Thlarau lei ah kan rak thi i mah le mah ai khamh kho ding dirhmun kan phan ti lo. Cucaah cun mah le mah ai khamh kho ding sinak kha kan ngei ti lo i Pathian he i pehtlaihnak ah hin Pathian he kan i pehtlaihnak thlarau lei ah mithi kan si timi cu Pathian lei kap in Pathian he i pehtlaih khawhnak kha minung nih zeitihmanh in a tuah kho ti lo. Zeicahtiah he dai lo cun mithi nih minung he pehtlaihnak a ngeih ti lo bantuk khan thlarau lei ah cun a thi bakmi kan si. Cu thlarau lei ah kan thihnak cu Pathian he ai pehtlaih khawh ti lo caah minung nih Pathian va kawl khawh, Pathian va hmuh khawh, Pathian he pehtlaihnak hlei va donh khawhnak dingah khan zei fimthiamnak, zei thil ti khawhnak hmanh nih khan kha ka minung ah khan a um ti lo. Cu ruangah cun amah Pathian lei kap nih khan Lazarus a thawhter i a kawh i a thawhter bantuk khan minung a thimi kha thlarau lei a thimi kha amah hrimhrim nih thawhter a herh i amah hrimhrim nih nunter a hau. Cu ruangah cun khamhnak kan timi hi minung lei kap tuahnak hi pakhat te hmanh ai tel lo i amah Pathian lei lawng tein a tlingmi lawng te a si ti hi kei ka hmuh ning cu a si. U Thawng chim duhmi hi a tling ko i a chim duhmi tahchunhnak pakhat in vun bawmh ka duhmi cu fapa tlau pa kha ka vun lak lai. Fapa tlau pa kha a pa inn i kir hlan lo paohpaoh a pa he an i ṭhen chung paohpaoh cu vok rawl a va peknak le vok a va cawnghnak ah khan zeitluk hmanh in va fel sehlaw a pa ca rian ṭha ṭuan khawh ti lo le a pa lunglawmhtertu a si khawh lo bantukin Eden dum i mitlau kan si cang hnu ahcun kanmah tawk in kan fel, kanmah tawk in kan ṭha, kanmah tawk in zumhtlak tein kan um kan ti hmanh ah hin pa inn kan tlun ṭhan hlan tiang pa he fa sinak a catmi kan i peh ṭhan hlan ah khan cun pa ca santlaihnak kan ngei lo ti kha a chim duhmi si ma cu chim duhmi cu fapa tlau pa khan ka vun bawmh ka ti lai cu. Thlarau lei ah mithi tiah Baibal nih kan ti tikah hin zeihmanh a tuah kho lomi ruak bantuk hrimhrim cu maw Pathian mithmuh hin kan si ko. Zeital minung nih a tuah khawhmi um ve lo maw? Minung hi thlarau lei ah a thi kan ti tikah hin a sullam cu minung ah khan zei tuah khonak hmanh a um ti lo tinak a si lo. I a biak biak phun a simi kha a biak khawh ve ko. Thil ṭha tuah phun zong a tuah khawh ve ko. Cun upatnak zong seh, teidornak zong siseh, zeizong vialte hi minung hi Pathian nih a rak kan ser ning hi mah khakha a hman khawh peng ko. Hi amah le a zawn te ah khan a hman khawh peng ko nain Pathian he pehtlaihnak caah khan amah lei nih a kan pehtlaih lo le amah lei nunter kan si lo ahcun kan tuahmi thil vialte kha Pathian caah zei sullam hmanh khi a ngei lo. Mah caah cun minung lei kan thil ti khawhmi thlarau lei in kan thi ti cu thlarau lei in Pathian he kan i pehtlai kho ti lo ti kha si. Kan tuahmi thil paohpaoh kha Pathian caah zei sullam hmanh khi a nei lo. Kan va biak sek len ko zongah, kan vai toidor sek len ko zongah minung lei kap i tuah i Pathian Pathian he pehtlaihnak a um ti lomi cu Pathian ca sullam khi a va nei ti lo. Cucaah cun minung lei kap ah hin thil ti khawhnak tampi hi a um ko. Zeizong vialte tlangṭhial khawh va zumhnak zong hi power zong hi zeimawzat cu a um ve ko. Sihmanhsehlaw Pathian theihpi lomi, Pathian nih aa cohlan lomi thil tinak lawngte an si. Cucu thlarau lei thih kan timi cu a si fom. Cu thlarau lei thih tinak nih cun a langhtermi cu a si. Si, tlamtling ko. Tu hrin ṭhan lomi hna nih dawtnak in Mrs. Fak va bawmhchanh hei ti le ngakṭah zong hei bawmhchanh va zohkhenh. Cun a har tongmi hna ralram i har tongmi hna zong rawl ei awk va pekchanh, mangṭam a tlunnak hmun zong i ti le rawl va pekchanh si kho chungin mah nunnak tiang tahchunhnak ah Weilu caw hei tu si mu, Weilu caw eh tiah nunnak pek dengdeng bak in rian a ṭuan i hiti heh tiah minung nih an cawlcang vemi le an ṭuan vemi hi Pathian nih zeihmanh lo hmuh in maw hmuh ko hnga? Biahalnak ai dawh tukmi si. Mi hi zumtu zong kan tlau tawnnak, Khrihfa zong kan tlau tawnnak hmun te si. Minung nih thil ṭha kan tuahmi paohpaoh hi taksa in kan tuahmi hi kan pianthar hlan paohpaoh kan tuahmi hi a tam deuh cu vawlei ah kan zun. Vawlei ah kan zun. Kan tuh bantuk te hin kanmah nih kan zun lo zongah kan tefa nih an zun i vawlei thil ṭha tuah hi a sunghnak pakhat khi a rak um lo. Kan rak pianthar lo zongah a sung bak lo. Sinain mah kha kan i ruah lo dingmi cu piangthar lo paohpaoh cu kan tuahmi kha vawlei ah kan zun i kan zun bak khan a dih ko i van ah zeihmanh sullam a ngei lo Pathian nih a theihpimi kha a si lo. Cucu ai dannak a si. Vawlei ah hin thluachuah le vannu a cang. Cun te le fa nih an zun, miphun zong nih an i ṭhathnempi. Cun tuanbia ṭha zong ah an cang i mi nih cawn awk zong ah thil ṭha tampi a chuahpi ko. San a tlai taktak. Kha a santlaihnak kha vawlei minung caah san a tlai i sinain Pathian he cun zeihmanh pehtlaihnak a ngei lo kan thlarau caah sullam a rak ngei hrimhrim lo ti kha a van chim ka duh. Hika Facebook tu comment ah nak halmi te ka van hal piak ta lo hna lai kan lanh tak sual lai. Zeizong vialte hi tunai ah khan Pathian plan ningin a si tiah a ti tikah Eve le Adam nih rul bia an ngaihmi kha tah a God's plan thiam cu maw si hnga ti. Rulpi. Eve le Adam nih rul a bia an ngaihmi kha rul bia an ngaihmi kha God's plan thiamthiam cu maw si. God's plan si a ṭha ngaimi si. God's plan kan ti tikah a sullam cu rulpi bia an va ngeih kha God's plan a si tiah ka ti si ahcun vun ngaih sual a fawi temi cu zeitikhin dah an ngaih sual khawh tiah cun Pathian nih Evi le a bikin Evi kha khuachia nawl rulpi nawl a ngaihter ti tabaw khi a ngaitu caah a si lai ti ka zumh i i asinain Evi kha Pathian nih rul bia na ngaih lai tiah a timi si lo. Sinain rulpi nih Evi rulpi nih Evi a hlen khawh te lai kha Pathian nih a theih caah an tluk hlan tu khan a fapa thihnak in sur a rak donh khanh ti tu kha God's plan kan timi cu si. Pathian nih hin thil chia lei zeitik hmanh ah planning a tuah lo. Cu thil chia a can lai tu kha rak hmuh chung dih caah thil chia chungin tei khawhnak kha Pathian nih God's plan a tuah kan ti lengmang mi hi si. Zeicahtiah cun Pathian cu thil ṭhalo a tuah lo tu a thiangmi Pathian a si caah amah hin evil plan um kho lo, thil ṭhalo rawhralnak program a um kho lo. Anih eternal plan kan timi cu zeidah a si tiah cun vawlei ah thil sual a cang hnga dingmi chung i khamh kan si khawhnak i a plan kha God's eternal plan tiah kan ti lengmang mi a si. Tahchunhnak ah Jesuh kha tlangbawi hna le hruaitu hna kut i chanh a hauh tikah Judah Iskariot nih khan a va zuar i a chanh. E asiahcun Judah Iskariot i Pathian nih maw Jesuh kha va zuar te tiah a ti hnga a si lo. Judah Iskariot kha Jesuh zuar fial a hau lo. Mi piangthar lo zum lo tu si caah Jesuh zuar duhnak kha a chungah khan a um cia pengmi kha si. Pathian tu nih khan mak kha thil ṭhalo canter ding kha khun a pioh. I cu khun a piohmi ai pioh i a tuahmi kha a donghnak ahcun Pathian planning a tlin khawh nakhnga ding caah khin an hung cang dih ti tu khi a si ti kha hun chim ka duhmi a si. Cun Eden dum chungah a vun hal caah Evi nih a langhtermi cu vawlei misual kan si. Adam nih a langhtermi cu Jesuh a si ti zong kha vun thei chih selaw ka vun duh tuk i Evi ei bang Adam nih vun eimi kha Jesuh cross cung i a thi i kan sual ai hrawm he kan ai khat bakmi hmanthlak a si. Cucaah cun Adam kha sual a tlu ve ti phun in kan ti a si siah cun Jesuh zong kha sual a tlu ve ti khin ai lo. Evi Adam hi sual a tluk kha si loin kha zawn a hmanthlak cu Jesuh hmanthlak kha a vun langhter taknak si ti kha vun chim ka duh chihmi si. Khamhnak kong ahcun Pathian tinhmi hi a rak thuk tuk i mithiam pawl nih an kan chimh tawnmi cu Adam le Evi sinah Pathian nih a rak pekmi dinnak, ṭhatnak, felnak ti pawl hi hneksak rih lomi dinnak, felnak, ṭhatnak an rak si. Anmah chan ding bak ko, an fel bak ko, an ṭha bak ko mak kha minung i an ngeihmi Pathian nih a pekmi original anmah fimnak, ṭhatnak, thatnak, thiannak kha hiti zoh tikah hin a thiang bak ko. Pathian mithmuh zongah a thiang bak ko. Sihmanhsehlaw von hneksak tikah khan a rawk khomi thiannak kha a si. Sinain Pathian program cu zeidah ai tinh tiah cun mah kha a rawk khomi thiannak, a rawk khomi dinnak le ṭhatnak vialte kha rawk kho ti lo ah Pathian nih ser a timh. Mah cu rawk kho ti lo ah ser a duh tikah khan a hlan kan ten a rak timhnak kha si. A rawk khomi ka pekmi hna hi an hrawk kho, zeizong nih a hrawk kho ti hi Pathian nih hngaltu nih a hngalh. Cucaah cun rul nih a hlen, rul nih a hlen lo zongah thil pakhat khat cungah khan a rak tu kho dingmi dirhmun kha si. Hi rul nih a rak hlen zong kha Pathian a hngalh cia ko i rul a si lo zongah zeidang pakhat khat zong nih a hrawh khomi dinnak le ṭhatnak a si. Mah kha hnuah khan Pathian program cu mah hi an dinnak le an ṭhatnak hi khuachia nih selaw thil pakhat khat nih hrawk hmanh sehlaw hrawh khawh ti lomi nun thianhlimnak le ṭhatnak ka pek hna lai ti kha Pathian program si. Cucu amah sinak bak kha si. Cucu khoika dah a kan pek tiah cun Jesuh Khrih ah a kan pek i Kuatkhatnak Korin a ngan pakhat a hme 30 ah Jesuh Khrih cu kan thiannak, kan dinnak, kan tlanhnak a si tiah a van ti bak ko i kanmah a thiang ti lomi le a ding ti lomi kha Jesuh ah khan dinnak nawl le ṭhatnak nawl a kan pekmi kha Pathian plan, Pathian program pi cu a si tikah a rak ṭha tuk i kha pek ah khan cun din hi i zuam awk a ṭha ti lo, ṭhat zong hi i zuam awk ṭha ti lo i kan fel hi tinṭan kai awk um ṭung lo. Zeiti ti awk um ṭung lo nain miding ah kan si, mifel ah kan sinak Pathian palenpi kha makha rak theih cia ahcun aw si ngai tak ti lo awk he ṭha lo ma cucu a kan halmi kan fa zong cu cucu na van pemh ahcun a fiang ko lai tiah kei cu ka ruah. Tunai haltu kha koi thawng ti si i ka thawng hmun thawng hmun nih halmi ka vun hal ṭhan lai i minung hi hell tla ding kan rak si nain ziah zei ah dah Jesuh nih a kan khamh ahcun hell ah Jesuh hi va kal thengtheng a hau ve kun lo ti ka vun chimpiak si ahcun Jesuh nih a kan khamh hell tla dingmi kha kan khamh si ahcun amah kha hell ah kan ai-awh in a va kal ko lo hell ah kal ve hau lo mu ti phun khi si rua ka ti. Hell tla ding ah Jesuh hi hell ah amah kha va kal a hau maw? Tin le A kan khamh ah khan amah tu kha hell ah ziah kal ko lo a kal ko lo ti khi sama. Ah, si. Amah tu kha hell ah kal selaw ma cun hell kal ding vialte kha khamh ti kha sanga cu. Si. Oh, si e. A cu Bawi Jesuh Khrih cu hell kal cu a hau lo cu. Hell i a kal lio cuahmah ma cun hell zong cu kan tla rih lo cu. Atu cu nidoknak a si lo biaceihnak zong a ra rih lo i sinain hell kal ding kan si kha a fiang i cu hell kalnak le kalnak lo nawl a ngeitu cu kan Pathian kha si. Cu kan Pathian nawl ngeihnak chung khan hell tla ding kan rak sinak lamthluan i kan kalnak chung khan hell chungin hell chung a kal cuahmah mi hna lakah khan van kai ding cu a kan thim fom cu a kan khamh fom i zungzal nunnak ca ding ah cun lam cu a kan on piak i cucu Jesuh a thihnak a sullam cu kan thihnak ai ah a kan thih piak kha si ko i i ti amah Jesuh i hell a va tlak i hell a va tlak kha a herhnak kha zeihmanh kha um lo i hell tlaknak ding tu khan a kan khamhnak lam tu kha a si. A biahalmi kan khen lo zong si kho men u thawng chimmi le a biahalmi zong kha a suk zong ai su lo ai ton zong ai tong lo kho men. Hitin ka vun chim chun lai a kheng hlei ngam a kheng hlei lo cu ka hngal lo i Jesuh nih hell tla dingmi a kan khamh tikah hin hell i va luatter sawsawh, hell lam i va phei sawsawh, hell lam innka va kham sawsawh khi a si na ruah a si siah cun cunak zong i biahal awk a ṭha deuhmi cu zei ruangah dah hell zong cu a hrawh ko lo a si lo sile amah cu hell sertu a si caah hell hi a taktak ahcun misual mi hna kalnak dingah a sermi si lo i Lucifer le a vanmi hna kalnak dingah a sermi hna si i minung tu nih khan Pathian fa sinak in Lucifer khuachia fa si tu kan i thim caah kan pa ro kan va co te lai bia tu khi a si khi si. Cucaah cun Jesuh nih khuachia kalnak le Satan kalnak a hmanmi hmun hrimhrim ah khan mi ka khamh hna ti amah va kal khan zeitik hmanh ah mi khamh sullam kha a tei kho lo ti kha vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak cu Jesuh nih misual a kan khamh tikah hin hell i hei kham sawsawh lawng khi si loin thiannak hrimhrim kha a kan pek. Mithiang hrimhrim ah khan a kan ser. A unau hrimhrim ah khan a kan ser. A unau i a kan ser i a thiannak a kan hrawmh lawng khi si loin mah cucu kan sualnak man vialte kha amah hrimhrim nih a fak bik thihnak a tuarnak in khi leiba a cham. Cucaah cun mithiang i kan hung can tikah hin a hmaan ning tein sualnak man thihnak timi phung le law kha buar ṭung loin sualnak man thihnak ti si ko bu i misual a kan khamhnak lam cu amah Jesuh hrimhrim kha tisa in thihnak a tuar lawnglawng khi si caah amah hell va tlak ve nak khan mithiang ah kan i cang kho lo. Amah hell va tlaknak khan sual man thihnak kha a tling lo i sual man thihnak kha cross cungah in Cu hnu ah khan a thiannak a kan hrawmh khawh nakhnga ding ca i lam pakhat te lawnglawng a ngeihmi cu Khrih cross cung i a thih hi a si caah khan a si ti kha chim ka duhmi si. Tahchunhnak amah cu hell ah tahchunhnak ah khin a biahal ning khan hell ah khan va kal sehlaw kannih kha mithiang ah khan a thiannak a kan hrawmh kho ti lo. Cucaah cun a thiannak a kan hrawmh khawh nakhnga ding caah kan thihnak hmun ah khan Jesuh a thi i kan thihnak hmun i Jesuh a thih caah a dinnak vialte kha kanmah dinnak ah a cannak a si ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi a si. I hell hrimhrim ah amah Jesuh nih Lucifer ca a sermi a vanmi hna he kalnak ding a sermi ah khan amah Jesuh kha va kal a hauh nak hrim a um lo ti kha chim ka duhmi a si. Pathian nih misual kan khamh tikah hin zeital kanmah in ruahchanmi ngeihmi um hnga maw? Ka chim duhmi cu zei ruahchihmi ngeih in dah kan khamh hnga? Pathian nih a kan khamh tikah na hei chim duh laimi cu hal duh laimi hi zeidah si tiah cun hiti zong san an tlai te lai ti bantuk cu an ṭhahnem te lai ti bantuk pawl kanmah lei in i ruahchihmi Pathian nih a ngeihmi um hnga maw? Si minung minung nih dawtnak kan ngeih i mipa pakhat minu pakhat kan dawt kan zaangfah kan kilven kan zohkhenh tikah hin hawi tampi cu minung cu ruahchannak a ngeimi kan si. Ruahchannak a ngeimi kan si. Hi pa hi ka bawmh lai fel te seh law a hnu ah ka caah santlai te seh. Tahchunhnak ah nihin kan i hawikomhnak zong ah hin santlai le santlai an i daw i santlai lo le santlai santlai nih santlai lo dawt ti hi a har ngaingai. Zeicahdah santlai nih santlai lo a kan dawt khawh lo tiah cun a kan dawt zong ah khan a kan dawtnak Jesuh dawtnak kha a va sat kho dingmi minung ah an kan hmuh lo caah khan santlaimi nih santlai dawtnak santlai lo dawtnak nakin santlai le santlai an i dawt tawnnak a ruang a si. Hi cucu minung in a chuakmi dawtnak a si i Pathian nih a kan dawt tik i a kan khamh tikah hin hi pa hi ka khamh lai i evangelist ah ṭuan lai cun thlarau tlau tampi tlai lai timi tinhnak zong cu thlarau laksawng peknak ahcun ai tel ko nain khakha cu a kan khamh hnawhnak hi a muru a si lo. Pathian a kan khamh tikah ai tinhmi cu a khamhtertu dawtnak cu zei khat a si ti cun amah hrimhrim hi dawtnak Pathian a si caah zei ruahchannak hmanh ngei loin a kan dawtnak ruangah khan a kan khamhmi a si ti hi vun chim ka duhmi si. Amah balte cu a dawtnak i a kan khamh tik tu ah khan a khamhmi hna nih khan Pathian kan dawtnak kha hi a ca retheih ve nakin a ca kan tuah khawh ve mi thil pakhat pahnih a ummi va tuah ve nakin kan langhtertu hi a si ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun God mensa in a zoh siah cun Pathian nih a kan khamh hi rian fakpi ṭuan duh ah sal bantuk i hei man ṭhan duh ding ah khin khamhmi ko khi kan lo. Paul nih Bawipa na sal na sal tiah ti tikah Pathian nih hin Paul a khamh tikah sal ṭuan ding ah khamhmi si lo. Sal si ding ah lo a khamh lo. Fa si ding ah le roco tu si ding ah le a hawi si ding ah khamh amah belte Paul tu nih khan ai lawmh tuk tikah kai lawm tuk i ka nun hi nangmah caah a si lai. Sal nih a bawi nawl a ngeih bantukin kei cu ka bawi a simi nangmah caah ka nung lai tiah amah le mah tu kha sal lungput he a rian a ṭuan tu khi si. Pathian nih khan pei sal zoh in a zoh lo, amah le Paul tu kha a rianṭuannak ah sal lungput le nawlngeihnak tling he a rian a ṭuannak tu sal timi biafang a hman bia si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun Pathian nih misual a kan tlanh tikah hin tlanh cawk hi ti kan cawk tikah hin khoika dah tlanhnak man cawknak man phaisa kha a pek. Mah hi vawleicung thlacawknak phun in tuak ahcun Satan va pek awk khi a si ngai ko. Satan khi Satan nih rak tlai ṭhup sehlaw ma khan Pathian nih cun Fapa Jesuh in hei caw sehlaw ma cun a man cu Satan nih vai lak sehlaw ma kha ai rem ngai ai rem ngai. Mah khan fian awk ah ṭha bakmi cu mah kha khat tlanhnak asilole aw tlanhnak theology ah khan tlanhtu a um hau, tlanhmi a um hau, tlanhnak man a um hau, a man cotu a um hau, a bit koh zong a um hau i tlanhtu cu kan Pathian a si. Tlanhmi cu minung kha kan si. Tlanhnak man a pekmi cu Fapa Jesuh thisen a si. A man cotu tah tiah khan kan van hal ah khan pakhat pa nih kanmah ta kan si ko lai ti a si ahcun vokte nan cawk tikah vokte nu ma man cai lak van ti ah khan biahalnak kha a pit. Cucaah cun a man cotu kha kanmah zong kan si lo, khuachia zong si lo i kan Bawipa kan Pathian ṭhiamṭhiam kha a si. A kan tlanhtu Pathian nih tlanhnak man kha a co kha theology kan timi Mirang holh phun cu a si i Pathian kong ruah tik i sullam phun dangpi a va ngeihnak kha a si. I cucaah cun makha tlanhnak tlanhnak Fapa Jesuh Khrih thisen a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak kha aho nih dah a co tiah cun Pa Pathian nih a co. Cu Pathian nih a co ruangah cun minung kha khamh in kan umnak kha a si tiah tlawmpal te von fianter ka duh. Si a chimmi kha a tlam a tling tak i biakam hlun tlawmpal te vun chap ka duhmi cu Pathian bia zong voi hnih voi thum ka chim tawn i Jehovah Jireh in salvation tiah ka ti. Jehovah Jireh in salvation ti cu khamhnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah hin Jehovah Pathian hi amah lam ah ai tummi si. Khamhnak zong amah nih khamhtu zong a run thlah. Zeizong vialte hi amah in ai thawk i amah ah khan a dong pengmi si. I uthawng chim bantukin Jesuh nih man a pekmi thisen man hi ho sinah dah a kal ti a si ahcun ho ca dah a si ti cun kanmah ca a si a man cu Pathian sinah khan amah sinah khan a kal Pathian sinah zeicahdah Pathian sinah cun a kal ti cun khoika dah misual kan si ti kha vun i dothlat kha hau a phi cu khuazei ah dah Satan sinah misual kan si ahcun Jesuh thisen man zong kha Satan sinah khin va kal selaw awm ang deng nain misual kan sinak hi khoika dah kan sual ti cun amah Pathian ah khan kan sual caah dan liamh a haumi kha amah Pathian khi dan liamh a va haumi cu si. A sining ahcun kanmah tu nih hin thil i put i Pathian kha ka sual man tiah Pathian va pek ding khi si nain khamhnak cu amah lam ah Pathian ai khangmi si caah cu kan sualnak man ca zong pek ding ca fapa tu zong cu pa nih ai thawh. Cu a liammi man zong cu khoika sin ah dah kal cun kan va sualnak pa thinlung ṭhiamṭhiam ah khan Jesuh thisen man le a sunlawinak le kan sual leiba a pekmi vialte cu pa sin ṭhiamṭhiam ah kir. Cucaah cun hlan ah thawngṭha an rak chimmi kan ngakchiat lio ah an rak chimmi cu Jesuh thisen van ah kai tiah an rak ti i mah cucu Theology cun a hmaan i a biafang khan cun Bible ah Jesuh thisen van ah kai ti cu Hebrew ah cun a thisen kha kut i sak lomi van thlam ah a kaipi timi kha an va lak i si lai. Jesuh thisen hi van ah kai, vawlei ah tla lo an ti tikah Lailei nan rak ngeihmi cu zeitin hen cross i Jesuh an rak khenh lio ah hin a thi cu duk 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 ti cun van ah cun rak kai hnga tiah an rak al kha ka theih cu. I evangelist pawl nih an rak chimmi kha a thidor kha tanglei ah luang lo ti khi si loin a thisen nih rian a ṭuanmi kha vanthlam tu ah pa thinlung tu ah khin a si tinak ca khin Jesuh thisen van ah kai vawlei ah tla lo ti kha khi an sermon mi nih sei un sa na seh tinak ca khan an van hlehmi kha hlanlio kan pa le pawl piantharnak an rak co deuh hlan ah cun rak ah le zeitindah a tung i um komi cu a thisen cu van ah cun a luan khawh lai tanglei ah a luan hrim awk si tiah an rak i al i a thisen a luan le cung i a luan nak nak khan a sullam kha evangelist pawl nih rak chim duh deuhmi cu rak si kaw cucu van chim ta ka duh ve mi si. Mah cu kong cu pei HBC ah ZBC evangelist pastor training kan rak nei i cu ahcun Jesuh thisen van ah a luang ti cu van hnuai sum nih chim timi le timi cu kan pa le pahnih Mirang holh in an rak si ciammam i ma cu kong bak ahcun Mirang holh in si pakhat cu Falam a si a thi cang pakhat cu America ah um ko. Zeiruang ah dah Mirang cun an rak i sik? Keimah le Siavan ni an lawh ve ṭung. Mah kha pakhat pa kha Mirang ram i a tlung pa a tlung ka te si. Cun pakhat pa kha doctor um cia mi si. Mah cucu si kaw Mirang kan bia an theih lai timi kha zapi nih an thei lai lo ti thei hna hlah seh ti kha si lai. Cei lak nawn an i si. Mah cu Jesuh thisen van a kai ti hi Laimi nih atu tiang zong ah hin a zum lomi um ko rih lai. Khi a pom thiam lomi um ko rih lai. Cucaah cun Jesuh thisen van a kai timi hi khi a fawi te lo. A fawi te lo. Nizan nai te tiang khan an pemh lo. Cucaah cun mihi biathli hi kei zong ka rak pemh ve lo. Ka pemh ve lo caan saupi ka pemh ve lo i mah cu ka pemh lo tikah khan ka von pemh tikah khan vei a sunglawi tuk. A sunglawi tuk ka zaang a dam tuk. Mah cucu kan pemh hlan cu Jesuh thisen nih khan Bawipa zanriah kan von hman tikah khan sual kha a van fenh rua ti hna khi kan ruah caan um. Mah cun tipil kan in te hna zongah khin mah kan sual thiannak a si rua ti zong kha kan ruah caan um. Sual thiannak kong kha mi hika lei thian ding rumro kha kan ruat. Kanmah thian ding pa Bawipa nih cun kanmah pei kan thianter awk si cu mah hi a thian ding si. Jesuh thisen na cun na sualnak zei in thiang lai, Jesuh thisen zong a thiang ko tiah hla zong um caah kan sualnak a thian bak awk si ti kan ti. Tlawmpal cu kan an van kan chimh nga a thiang mi kan lo nain zat khat hrawng amah ning so hi ma cu tikah cun re khe a thei tak. Cucaah cun biatak pep lo, Jesuh thisen pep lo hi re a thei taktak. Vai kan tha nuam deuh po le vancung kai ding, tlawmpal te ai ning cang lo po le he ta ṭhan ding, mah he le van kha mah nawl in hlat zungzal si re a thei taktak. Cun mah hi biahalnak hi khi a thei ciami caah cun nihchuak zong a lo, capo zong a lo nain a thei rih lomi caah cun zumh har taktak mi si. Kan rak zumh cio, kan rak theih cio lo hlan cu kan rak zumh cio lo mi si ko. Ma cu wan khan hau vei i wan khan hi vei zei tinak zong si lo ve ma ka wan khan hau. Ma cu na chim duhmi cu kan thiannak hi kan vun pianthar i mithiang kan sinak kanmah si loin Jesuh pa thinlung tu khin kan thiang ti khin na chim duhmi. Okay, sicun keimah nih biahal kan vun chan ve tuah hna nan pahnih in. Anih tu cu chim awk zong tam tuk a va thei lo zong si kho men. A bikin nain a vun chim hmasa lai, na vun bawmh te lai. Nang nih khan tam deuh na vun theih lai. Na theih lai nak cu nangmah zong cu HBC, HBA, ZBC ah evangelist saupi rak kalmi na si. Mah lio ah khan kan ni hna rak um masala kan rak in zoh hnga i kan ral nganpi bak ah na rak si hnga. E kan bia cu tin va um fom lai ko maw sinain atu nai vun i thleng bak ke tu hin kan kal ning hi zakhat ah zakhat hmunkhat te kan luang ti kho va si kaw. Mah cucu nangmah kong ka vun chim tak bia ka si bia leh na vun ka thiam nak hnga ding caah khi nihin ni ah i fon rih lomi kan unau hna pawl khi hi member i va luh khi cu ka chim duhmi si loin anmah an dirhmun ah khin an i thleng te hnga maw hi ti kha na vun kan chim lai ma cu hnu ahcun anih kha khika zong um bal lomi si tikah zeitin dah a hmuh ning kha an i thleng patin kan chim lengmang le ni khat khat tal ahcun a denomination la bu cun kan i fonh lai lo eh asinain an um hmun te tal ah khin nihin hi kan ngeihmi Bible biatak kan tlaihmi hi an zum ve te hnga maw an tlaih caan um ve te hnga maw ti kha nan ruahnak nan pahnih in vun ka hrawm ve hnik tuah law. A sem cu biahal awk cu kan Lai miphun huap in hal awk a tlak bakmi si. Keimah ka hmuh ning ahcun keimah pa mihrut pa santlai lo pa hmanh cu pei kai thlen cu. Ka rak i thlennak hi bu ah bu ah si lo i ka umnak hmun tein ca ka rel cawnpiaktu ka rak zumhmi kha ka lung a hring cu. Ka rak zumhmi kha ka lung a hring cu. Ka lung a hrin caah khan Lunghrin pa bu khan chat na au pi. Chat ka au ko ka lunghrin bu khan ka au ko. Mah cun vei ah kan rak chim khawhmi cu zeidah kan chim khawh tiah cun khamhnak kong ah kan chim khawhmi cu ai awh thihnak kan chim khawh. Cun thiam coternak kan chim khawh. Kan chim khawh lomi zei si tiah cun atu zong ah hin a tam deuh cu ai awh thihnak hi piangthar lo zong an chim khawh. Thiam canternak zong hi an chim khawh thiam conak hi mu. Asinain an rak kan rak pemh lomi cu thianternak tim kha kan pemh lomi si. Thisen rianṭuannak kha mah kha kan rak chim bal lo. Macun kanmah society i a rak tlonglengmi hna lak zong ah crusade kan va ngeih ahhin an chim bal lo. Au an chim zong kan thei bal lo. Cun ka lung a hrin caah khan crusade tuahtu hi keimah phaisa te kai khon kai khon kai khon i voi tampi ka auh. Cu ka auhnak cun aw ka ti i ka von pemh ve. Cucaah cun ka van na van halmi bia cu atu ahhin kan i fon ti lai kan i fon cu kan i fon lai lo nain duhsah tein an pemh cang tiah ka hmuh. Ah, an pemh deuh ko tiah ka hmuh. an umnak ka hmun cio tein a si bak ko ti hi a chim bal lo zong nih an chim ka theih pah cang. A chim ding i ka ruah lomi hna nih an chim pah cang. An min chim tu cu a va ṭha lo i mah khakha a si cu caah cun duhsah tein mihi biatak hi an pemh. Cucaah cun mihi kan rak aupi mi hi aupi awk a tlak bak mi le thihpi nunpi awk a tlak bak mi biatak a si. Mi thlarau khamhnak lam lakah thisen rianṭuannak cu kan Bible ca nih thisen rianṭuannak a sullam hngal loin Jesuh thisen sullam hngal loin Bawipa zanriah eimi cu biaceihnak an i ei chih an i din chih tiah a ti bak te. Cucaah cun cu bia cu kanmah kha kan rak si hnga cu. Cucaah cun atu cu thisen sullam hi an hngalh i an pemh ciahmah cang i thli tein online in phungchim an ngai, crusade an ngai i an rak pemh cuahmah cang i a rauh hlan ah Lairam hi Pathian nih a kan dawt lai i kan phungchimtu vialte nih hin mehi biatak hi cu an doh ti lai lo ti hi ka zumh. Nang thlanglei ah cun um balmi na si lo nain na hei um Hakha na um i na tungtat ve mi chungah hin HBA aw fawinak in U Thawng rianṭuanpi hawi u le pa le vialte hlanlio i evangelist biatak te na rak domi bia rak domi pawl hi an i thleng pah cang in na hmu maw? Hmailei ah tah an i thleng te lai maw? Na chan chung hoi ah hin kan bia hi tleng khat ah an ṭhu to kho te hnga maw ti kha na hmuh ning? Chim bantukin buhlun cu ka rak um bal na tein khale cu ka um bal lo i cun kan rak um lio cu kan nih cu ngakchia te kan si hna i cu ngai zong khan Pathian bia zong cu kan hei thei lo i kanmah cio zong cu theihnak in tuahfiannak kan rak ngeimi le ve khi si cio ko i biapi simi cu khi innka khar loin an theih khawh nakhnga kau deuh in an on si ahcun i tu bantukin online zong siseh cun crusade zong siseh theihnak innka an on i an theih cio si si ahcun kan zumhnak hi ai khat te ko lai te ka zumh ko. An theih a si si ahcun an i fiang ve ko lai i cio in atu zong a fiang cangmi zong tampi vum hna selaw hngalh lo si i kan i hlat deuh caah khan si i kan theih an cio an theih cio ve si kan cun voi voi tampi ka ruah tawnmi cu hmunkhat tein conference hna tuah ṭi khawh si seh law Bible conference bantuk hna cun i hermeneutics hna khi voikhat hmunkhat tein cawng ṭi hna usih law khan cun kan bia kha ai khahnak lam tampi um hnga tiah ka ruah i kati sharing kan tuah cio si sia khan cun za ah za kan i khah khawh lo hmanh ah za ah 90 cu kan i khat lai i rian ṭuan ṭi kho ai pum ṭi kho dingmi hmunkhat te luang ṭi kho dingmi ah kan i cang ko hnga tiah ruahchannak ka ngei ko. Siseh, siseh, kan i lawm, kan i lawm. Satan nih a kan hlen cu si cu khuachia nih a kan hlen i a bu tlangpi khi kan kham so a biatak kha zeitindah kan mi kan i theihter lai ti si loin bu an kan chuahtak lai hei ti le bu kilvennak ah khan maka thil kha biatak kan theih tawn lonak kha si cu. Cu tikah cun a thi tein zei kan ti lai home crusade in maw pumpak in maw kan va theihter hna tik a cohlang lo men um lo pakhat hmanh makhi hna pawl khi ka cohlang lo an ti bak lo. Cucaah cun a sullam cu a phi cu an theih lo caah a si ko ti kha a phi cu si. Cucu theihnak ding caah cun khuachia nih innka kha a kham peng i cucu va tu in van ong phot hna selaw van i ong selaw au cio selaw zeidah kan i dannak ding um? Bu bu tlang zong a cat dih ko lai, zeihmanh um lai lo. Kan i khat dih lai, rian zong kan ṭuan kho dih ko lai. Asinain kha tiang tiang va si ding kha cu Pathian zong nih maw a tinh lomi hi ti um ding hi maw Pathian zong nih maw a va tinh maw zeidah si cu kan thei lo i khi thil hme te a chah lomi vanpang te khi dakaw kan pak khawh lo ko cu a chah lomi vanpang si mah hi. Cucaah cun thil hme te khi si mah kha khuachia hlennak nih khan a kan hlen i cu ruangah cun a si ko. Kan i khah lonak ding hi zeihmanh khi um lo. Hi kannih Halkha peng hi kan zual deuh. Thantlang peng hoi hna cun zei zei um lo. Mah ti khan zalong tak in kan phomh ko cu kan thuat ko kan chim ko i aho paoh nih khan an hei ngeih cio ko i a bu zong cu ho nih va chim zong kha um hlei lo i mah kha ti khan um si law kan ram hi a dam bak ko hnga ti kha kei cu kei zong ka ruah ngaimi si. Kei cu member tu hi cu tampi kanmah chan chung zong ah hin an i thleng ko cang tampi E tampi cu an i thleng lo nain tampi an i thleng ko. Tampi an i thleng ko. Asinain kei ka hmuh ning ahcun hruaitu an hruaitu an min ngei deuh. Khi ring leader khi anmah society le denomination i an bochan deuhmi hna khi cu anmah chan chungah khin cun an van a chia lan ko rua lai ti hi kei ka hmuh hna ning cu si. Upa deuh pawl khi cu an i thleng tuk manh theng ti lai tiah ka ruat lo. Zeicahtiah cun hruaitu pakhat i thlen ti hi a rak har taktak khi zei kan ti lai Kawl holh ka van hman siah cun an teih kha kan ti lai maw hruaitu pakhat nih a chim cangmi zapi lak i declare a tuah cangmi thawng a thanhmi vun show hi a thil har taktak si. Hika kan u le kan pa le pawl hi cu matikhin an chan a liam ko cang lai hlah maw ti khi keimah nih cun siaherhnak tampi an cungah cun ka ngei ve. Hi a member le lam tu kha cu si tampi an hun kan neih an hun kan fonh ko te lai dah ti cu ka zumh ve. Ka lawm. Minister training ti bantuk pawl hi ngei ti kho hna usih law khi dangdang usih law hmanh ah kanmah Baptist min a ngeimi vialte tal hi cu mu minister training ti bantuk ngeih ti i a dangdang a conference zong ngei ti hna usih law cu tampi kanmah le kanmah kha anmah sin zong kan cawnmi tampi um ve lai, kanmah sin an cawnmi um ve lai tikin i hmailei ahcun rian kan ṭuanṭi kho hnga tiah ruahchannak ka ngei ko. Mah kha dawkaw nihin zong i sermon i tlawmpal te ka telhmi kha ramdang pawl nih hin an kan siaherh piak ngai. An kan siaherh piak ngai i minister pawl kha training va ngei kho law khi bia debate va tuah kha si lo khan Pathian bia kha va i hrawm tuah law training hna va kai ṭi tuah law ti khi saduh thahnak an ngei ngaingai sinain zei kan ti lai khattelei ah cun anih kha majority an si tikah khi sawng in kan senh lo zong khi pakhat a si kho khi va sawm awk le va telh ve awk ah sawng in kan senh lo zong khi a si kho. Kannih nih khan kan va siaherh tuk hna nain khi anih nih khan siaherh awk zong khan an kan ruah lo zong khi si kho pakhat cun anmah nih hin cun an kan sawm in sharing tuah ve nak ngeih ding hi cu a hla ngai ngai lai te ka ruah. Mah cun kha bantuk i sharing tuah khawhnak ding organizer kha cu ramdang lei in dah biatak tein kan ti lo ah khan cun mi a ṭhi hruaitu hi kan kanmah le kanmah cu kan i harh pah ko hnga maw ti khi ka ruahmi cu a si kei cu. Mah cucu vei ah ramdang kan rak kal lio ah kan fale nih an rak kan ceihpi tawnmi kha si. Biathli ah ka ruahmi si. Ka chim duh bal theng lo. Tucun na hei chim cio ca khan hei chim i ramdang nih hin kan peng kan tlang ning te hin an kan zoh tikah khan si ve seh piangthar cio na ti kha an duh. Cu tikah cun a peng tlang in ramdang kal kha khua an khan peng ve nak hi maka kai tel cu. Ma ca cun a si khawh ahcun hi hika hi hruaitu ngan deuhdeuh kan timi hna le a ram ram thumnak zong ah hin hruaitu ngan Laimi hruaitu ngan cia rak simi hi ai thleng lomi cun va si cu. Maka hna pawl khan si cu. Maka hna pawl le atu kanmah pawl hi dawtnak tein zan riah ei ṭi ma cun khika khan vai tong u selaw cu nu cun khan hna pawl kha hin hong ve hna selaw kanmah chim theng lo khan ma cun hika hin tuah an si. Zumhnak kong hi Laimi nih kan pale pawl nih an kalpimi cu ṭhanchonak cu cu ṭhanchonak kha fak tuk in kan sifah tuk caah mah kha a tam deuh an kalpi kan zumhnak kha usan pe lo. Cuacun Lairam hi keimah zong ka tawk ten ka hei vak tikah kan pa le a tam deuh hi zei kong dah an ruah bik tiah cun Laimi ṭhanchonak an ruah bik. Laimi ṭhanchonak an ruah caah khan an ṭuan bik zong cu mah kha si. A ṭuan zong cu an ṭuan kho taktak fawn. Tampi an ṭuan, lawmh awk ngaingai si. Sihmanhsehlaw an kan ruahpi lomi cu kan zumhnak hi zeitindah Pathian kan zumhnak a Laimi kan i funtom khawh lai timi hi voikhat te ZBC nih an rak ruah nain nuam lo deuh in kan ṭin. ZBC nih kan rak tuah cu evangelist training an rak tuah cu mah cu ahcun kan rak tuah i a phi kan chuah lo an pehzulh te rua lai te kan ruah i an pehzulh kho lo. Cucaah cun kha bantuk te hna hi um kho lengmang sehlaw Laimi nih hin um kho lengmang cun atu bantuk i debate zong hi um sehlaw anmah lei kap i a ṭhawngmi kanmah lei kap i zong i biachim kho deuhmi kha vei ah direct mithmai ton i el si loin an zumh ning kha chimṭinak kha um lengmang sehla atu hoi hna cu kan i lawmhnak cu kan pale nih bia an chimmi kha khattelei kan an chiah khattelei ah khan khattelei ah khan pakhat an chiah i maka kha ti khan ngaih awk in an chiah i atu man ah makha nih khan tam tuk a fianter. Cucaah cun atu i online i kan hna le phungchim hna hi a rak ṭha tuk i hmailei ah cun hmaitonh bak zong in i ceih caan um seh Bible hi keu ṭi bak zoh ṭi bak i zong hi duh hna sehlaw a nuam bak ko hnga, a ṭha bak ko hnga, Lairam ṭha bak hnga ti ka ruah ko si kei cu. Kanmah i sawm i a ra phun khi si hna sehlaw cun pau zong ah kan sawm ko hna hnga nain an ra an ra lo zong si deuh men hnga i anmah tal nih kan sawm ve hna sehlaw cun si kan i ngai khi nun kan i hrawm hnga i santlaihnak zong kho men si lunglawmhnak tampi ka ngei. Ka cun kan Facebook in an hal ni pakhat te ka vun hal piak ṭhan ta hna lai i thih tiang zu a dingmi hna caah khamhnak hi ruahchannak um maw? Baibal hlun ah hin zu din zu dingmi hna kong tam ngai um cun tuchan a cheu pastor zong atu tiang a dingmi an um i Khrihfa aa ti ṭung i a dingmi kan tam. Hihi zungzal nunnak a donh kho lai maw? Keimah nih ka von leh lai i sacung te nih von bet te lai a herhmi te um a si ahcun zungzal nunnak conak hi tuahsernak pakhat hmanh aa tel lo ti hi pakhatnak a fian bak hau. Zu din din lo ahcun sualnak tuah tuah lo he hin zeihmanh pehtlaihnak a ngei rih lo i a pakhatnak cu hrin ṭhan bak kha a si. Hrin ṭhan hi kan hrin ṭhan bak he hin sualnak kan tuah ti lai lo thih tiang amah khan sualnak ka tuah ti lo ti hi um kho lomi si. Cun zudin theng hi hell tlaknak a si bik hoi lo i cun zudin lo zong hi van kainak zong si hlei lo i cucaah cun piangthar hi an thih tiang te an ding lai tiah ahohmanh nih ding zirziar ten um lai tiah chim khawh a si lo i santlai lo cu zu nih a tlaih cangmi hna hi an vong piangthar i an pianthar hnuah zu nih a tlaih ṭhan hna i zudin bu tein a thimi an um ko. Cucaah cun cuti kan ti tikah zudin kha tha kan pek a si hrimhrim lo i Baibal nih a chimmi cu kha bantuk Pathian hmai i a tluk i nun a chimh i Pathian nih a khamh lawmhnak a lakpiak, nun a chimh, cu hnu ah cun fung in a tuk, cu i a ngeih ti lo a si ahcun a nunnak a lak lai ti kha Cathiang ah um bakmi kha si. Cucaah cun an thi ko lai. A sullam cu chantawi tein thih zong a um tawnnak hi khate hna zong kha rak i tel selaw theih lo si. Cucaah cun i a biapi bikmi cu zu a din ruangah hell a tla lai kha si hrimhrim loin hell a tlak lainak cu a pianthar lo ruangah a pianthar lo ruangah zudin bu zong an thi ko lai. I cucu ai dannak te si tiah tawite a fiang hnga dik maw te cu van chim ka van duh ta mi si van chap tuah lo. Thawng chimmi a tling ko rua te ka ruah. E pakhat te nan lung tuai lo ding i kan lung tuai lo deuh ding i vun bawmh ka duh mi bet ka duh mi cu zei si tiah cun zudin hi ai lo cio lo. Tahchunhnak ah keimah hi zu tama ka si i zu nih a ka suai tuk i zu in caan saupi ka nung i cu ahcun Pathian bia ka vun thei i Pathian duhning le zoh dawh tein khua ka vung sa i cun ka vung tlu i zu ka ding i ka thi beh. Hei ti bantuk te hna khan cun khi case dangpi si atu maka kha uthawng a vun chimmi ka si. Kan cawh lo ding i uthawng ai ralrin bakmi ralrin bak a biapimi cu tuahnak le ka din ruangah hell ah ka kal lai, ka ei ruangah, ka lak ruangah, cu ka tuah ruangah hell ka kal lai timi kha khamnak kong ai tel lo ti kha voi tampi vun fianter kha kha al awk um lomi si. Amah balte keimah hi zu nih a ka suai lomi ka si. Keimah hi zu nih a ka suai lo. Ki zu zu tama ka si lo ka ti lai cu. Zu tama ka si lo pastor ka tuan bu khan sinain zu tama ka si lo nain a ruang phunphun ruangah khi ka lungfim bu tein ka rak ding lengmang ka rak ding lengmang ko. Pathian rian ka tuan bu khan ka rak din peng lengmang ko i Pathian he hawikomhnak in zu nih khan a ka nuamhter deuh ziar a si siah cun Zu a ding i a piangthar a tlu i zu in a thimi pa khan na ka tahchunh awk si hnga lo. Mak kei ka zu dinmi kha cu ka pianthar lo hrimhrim ca tu ah khan si. Ti kha vun chim ka duh. Zu ding zong hi kan i lo cio lo cu. Zu ding zong i lo cio si lo. Khi ngakchia lungfim lan in zu nih rak suai cangmi hna an vun pianthar i an tluk an din len ko an tluk an din len ko te hna khi le mifim pungman te ihnak khan chung i zu pungman te rak din te hna khi tahchunh awk lung ah ṭha lomi khi si. Mah ca cun zu na din peng i zu din nih an lawmhpi peng i sualnak hi ti te na um i zu nih zu hi nai lawmh lungfim tein ningcang tein zu na din khawh i cu na thih si ahcun a fawinak cun pei zu na din ruangah hell na tlak kha si hrimhrim loin na rak pianthar bal lo caah khan pei zu tu kha na rak ri peng i zu kha nei rak lawmhnak a rak si ca tu khan si zu na din ruang hell na tla lo na pianthar lo ca tu ah khan hell na tlaknak si ti kha vun leh ka duhmi kha si hnga. Cucaah cun ruak cung i zu zu din ruang i ruak cung papoh ah khan kan biakhi kha i khah awk zong kha si lo hnga an te ka ruah kan ruah ning zong kha i khah awk si hnga lo. Minung khuasak ning le nun hi ai lo cio lo i a tlangpi thu cun piangthar cu zu kan rit ti awk a si lo, zu ah khan kan i nuamh awk hrimhrim si lo. Sihmanhsehlaw piangthar zong zu va ding dengdai lio ah va thi khawh si, zun va tluk ta khawh si ti tu kha sudong tampi in vun cing keng u selaw. Tunai zong chikkhat te kan vun chim cangmi Jesuh thisen i a rianṭuannak kong kha sau deuh nawn tein nan vun kan fianh ta deuh kho hnga maw? Zeitindah pa thinlung a rian ma ṭuan ning si silole misual cungah tah ṭuan ning um dangdang um maw ti bantuk kha i thisen rianṭuannak kong he pehtlai in sau deuh nawn tein vun ti ta rih u law. Ka van chim lai i Sacung te nih a herhnak a van pek ṭhan te lai i thisen rianṭuannak hi biakam hlun Eden dum khan a um cang i Adam caah Pathian nih Adam le Evi ca tuu a rak thahnak khan ai thok cang i mah kha thisen rianṭuannak kha a rak pe i Pathian nih biaknak phung ah a van ser. Judah mi hna Israel mi miphun nih Pathian an biak tikah sual raithawinak caah sual thetnak caah tuu fathi an i ken i tlangbawi nih cu tuu fathi cu a lak i biakam kuang kha Pathian nawlbia biakamnak nawlbia lungtlap pahnih kha thisen in a theh i cu a thehmi cu cucu Pathian bia cu Pathian thinlung a si i mah kha Pathian Pathian nih cu thisen a hmuh tikah ngaihthiam a rak si tawn. Sihmanhsehlaw an sual ṭhan lengmang, an sual ṭhan lengmang tikah mah kha thisen kha ti ṭhan lengmang a hauh tikah caan hmanung bik ah cun ee ti Cathiang nih caan hmanung bik ah cun Pathian nih khati khan tuah ti lo khan voikhat ah zungzal ca in tuah dingin Fapa Jesuh Fapa Jesuh kha a pek i mah cu Fapa Jesuh cu tuu ah ai canter i tuu fathi can ah khan a canter i cucu amah le amah ai pe. Cucu minung tuah nawl bia lungtlap ah si ti loin a taktak a simi Pathian thinlung ah amah thi theng te kha ai ken i kan sualnak caah khan a vai pe. Cucu cu Bible ca nih Kolos cauk chungah a chimmi cu amah kan leiba ṭialnak ca cu a chung i a ummi upadi vialte hna he khan vailam cung i a thihnak thawngin kanmah dawntu si ti lo dingah a hlonh tiah a ti i sullam cu Pathian thinlung i kan sualnak vialte kha Jesuh thisen thawngin a va ṭawl dih cang i cucu Pathian thinlung ah kan thiang tiah kan tinak kha a si. I thisen hin Pathian kan zumh lo zongah hin a rak zum lomi hna kan nu kan pa nih hin inn thenh te hna an rak nei. Cu bantukin thianternak phunphun an rak ngei i maka kha a muisam cu maka rak si. A sual a titu pa, sual a titu pa i thinlung ah khan va thianter peng kha hau. Inn ngeitu pa kha inn a kan thurter a si ahcun inn ngeitu pa thinlung kha va thianter a hau. Cu ve bantukin sualnak vialte cung i dinnak sualnak cung i nawl ngeitu cu Pathian lawnglawng si. Cu Pathian thinlung ah cun sual kan si ahcun sual. Cucaah cun Roma ngan pariat chungah fiangte a ṭial bantukin amah cu kanmah lei a ṭan i kanmah kanmah lei ah a ṭan i kan caah zeizong vialte a pek i kan sualnak caah a lim dihnak kong a kan chimh bantukin kan sual leiba caah Pathian nih Pathian Fapa Jesuh nih a thisen a peknak hi kanmah lei ah si loin Pathian lei ah a sinak kong kha a hramthawk tein biakam hlun in a peh thiahmah tein a um pengmi rianṭuannak a si i cucu thisen rianṭuannak tiah kan timi a tawinak cu a si. Cucun van bet ko lo. Thawng chimmi tampi bet awk a hau in ka vun thei lo i a tlamtling ngai. Ei pakhat te balte vun chap ka duhmi cu thisen kan ti tikah hin kannih kan ruah ning ahcun khi kan takpum i a luang taktakmi a thisen rumro kha kan mitthlam ah cuan lo ding kha ka duh ngai i thisen Bible ca nih thisen thisen a thisen a luanter a ti tikah a chim duhmi cu a nunnak a luanter a nunnak a pek ti kha si ti kha kan vun philh lo ding ah ka duh i a thisen a pek timi sullam cu a thisen lawng thi va hlut phun ah khin maw kan ruah lo ding kha ka duh i nunnak cu thi ah a ummi si caah Bible nih Jesuh nih a thisen cu a luanter a thisen a thlet a ti siah cun a nunnak a bungh a nunnak a pek ti khi si. Cucaah cun Jesuh thisen nih a kan thianh kan hei timi khi zei khi a si tiah cun kan lu a kan kan ti zong khi khatalei sudawng khan chim khawh si. Cucaah cun nihin ah Jesuh thisen thawngin thianter kan si kan timi khi biadang ka chim a si si ahcun zei khi a si tiah cun Jesuh thisen in thianter kan si ti cu minung nih kan hmanmi vawlei kan hmanmi biafang ṭham khan si atu i inn thenh kong a vun chimmi kha inn cu zeimaw zeimaw an thurter a si tikah sathin thenh a si i sathin thenh kan ti tikah a sullam cu maka sathi khan inn kha kan ṭawl tinak si lo. Inn sathi khan inn kha kan thenh lo, kan ṭawl hrimhrim lo. Sinain nunnak a ngeimi saṭil pakhatkhat kha kan thah. Saṭil pakhatkhat kan thah i a sullam cu a sualmi pa aiawh ah khan thilnung pakhatkhat kan thah tinak khi si. Mah tikah kan va thurpiakmi pa inn ngeitu thinlung kha a thiang tiah U Thawng nih vun timi kha ai dawh tukmi tahchunhnak si. Cucaah cun Jesuh nih kan ai ah thihnak a tuah, a thisen a thlet kan ti tikah kan sualnak vialte kha amah nih a phorh i ai thihpi tinak khi si. Mah kha ai thihpinak kong na vun zumh bak ah khan a sual lomi pa Jesuh kha misual bantukin thihnak a tuar tikah cu Jesuh dinnak vialte kha nangmah lu cungah a tla ve i a sualnak vialte a lu cung a rak tlak bantuk khan a dinnak vialte khan a lu cungah a ra tla. Mah kha Jesuh thisen thawngin kan sual thianter kan si ti kha shuhdongh dang vun chim ka duhmi si. A fawinak cun kei ka angki a nak i anih khi ai hre i ka angki kan i thleng. Ka angki a nakmi kha ka pek cun a angki ai hremi kha a ka pek ve ti bantuk khi a sullam cu si. Jesuh nih kan sualnak vialte kha a lu in ai phorh i a fak bik thihnak a inpi. Hlan lio ah cun puanthlam kam ah khan tlangbawi le hruaitu vialte nih khan an thah hnga dingmi tuu cungah khan an lu an rak chuan. An kut an rak chuan. An kut an chuan bu khan kha thilnung khan rak thah i a thi kha atu thawng chim bantuk khan nawlbia lungtlap cungah rak thek biakṭheng cungah rak thek kha si. I a sullam cu thilnung cung an lu an rak chuannak cu kan sualnak vialte hi nangmah nih va phor dih tinak kha si. A phorh dih hnu ah khan mah kha tuu te kha thah a si. I cu bantuk cun Jesuh nih cross cung a thih tikah hin kan sualnak vialte kha amah lu cungah Bawipa nih a chuan dih. Cu Jesuh nih ka sualnak a ka phorhpiak dih timi na vun zumh bak ah khan makha na zumhnak khan zatla na dong lo. Na vun zumh bak ah khan Jesuh thianhlimnak kha na cungah khan a rung tla ve i Jesuh thisen a luan bak ah khan Jesuh thiannak kha na ca thiannak a si caah a thisen nih a kan ṭawl tiah kan hei tinak khi si. Cucaah cun pa thinlung chung zongah khan misual a simi pa kha miding ah kan i thlen bantukin kanmah lila zong kha kan thinlung vialte Jesuh thisen nih khan kan i phuhrunnak kan chia thleidannak vialte kha a thianter dih e ti. Ahcun nihin ah piangthar vialte kan rak pianthar hlan i thil sual kan tuahmi tete kha nihin ah phuhrunnak zeihmanh na ngei ti lo, ahohmanh nan ngei ti lai lo. Kanmah nak i zalonnak vawlei i nunnuamhnak caan ṭha a rak ngeimi nan theihfiannak deuh ka hman siah cun sualnak tam deuh a tuahmi ti kha kan theihfian zong si hnga i sualnak tampi kanmah nak i thazaang rak ngei deuhmi chawlava rak ngeimi sualnak tampi a tuahmi hna hmanh kha an pianthar tikah pulpit cung an dir tikah i phuhrunnak zeihmanh an nei ti lo. An nei ti lonak a ruang cu Jesuh thisen nih khan Pa thinlung ah mithiang a canter hna lawng si lo khan anmah thinlung hrimhrim ah khan thiannak kha Bawipa nih a taktak khan a kan pek i phuhrunnak hi kanmah zong in dawh a um ti lo cu ti kha Jesuh thisen le thianternak kong he a khel phundang deuh te khan vun chap ka duhmi si. Tuah lai ti thiannak hi atu a chim bantuk khan dot thum in a um. Thiannak ka ti ko lai. Thiannak dot khat cu thawngṭha bia in a rami thiannak cu Jesuh Khrih thihnak kong kha a si i minung hi Adam phun misual kan sinak hi Adam ruang in a rami sual lo kho lo misual phun kan sinak vialte hi Jesuh Khrih nih Pa thinlung ah kan thianter. Mah cu biatak thawngṭha bia kan van theih le cangka thlarau pek kan si. Mah cu thlarau cu zei thlarau zei khi a si ti ahcun zeidah kan theihter mi si ahcun Pathian nih miding i a kan canter i Jesuh thisen thawng in miding kan sinak kha thlarau nih cun Pathian fa na si hi miding nih na ka canter na si cang hi mi sawhsawh na si lo hi tiah a kan ti ma kha kha thlarau a kan pek i a kan pek le cangka te khan kan thiang dup hoi lo thlarau nih khan duhsah tein a kan thianter duhsah tein a kan thian a kan thianter timi cu amah mui lo chin lengmang khan sual duhnak khan a khatmi hna kha minung lei kap ah Pathian thinlung kan thian cangnak kha asinain hi hin tling lomi kan si hoi caah khan amah mui lo chin lengmang ah a bia hmangin a kan thianter i cu tikah a donghnak ah cun zeitik hmanh ah sual a um ti lai lonak vanram ah zungzal caan thianter kan si te lai nak kha a si ma cucu kan Bible ca khamh cia khamh lio khamh te lai tiah kan Bible ah hin a thlam in a lang i khoika dah khamh cia Calvary tlang ah Pathian thinlung ah khamh cia khoika dah khamh lio Jesuh Khrih thawngṭha bia kan theih le cangka ten thlarau in amah mui lo chin lengmang ah khamh lio cuahmah cu hnu ah cun zeitik ah dah khamh te lai khi ram kan phak tikah sualnak kong a ceih in kan ceih ti lai lo i amah Jesuh bantukin mithiang kan si te lai nak kong kha a dihlak te khan aa vai peh dih i Jesuh Khrih khapnak thisen kong na fian bak ah sual ka ngei ti lo na ti sual si ahcun khakha na luan khi pingpalo a si kho i khamhnak na fian ruangah na sual hika hin a dih lo a dih lo i a um ko makhate kha thlarau pek kan herhnak cu si mah khate kha Pathian fa si pek kan herh i cu thlarau nih cun duhsah tein amah mui lo chin lengmang in cathiang tam deuh kan rel le rang deuh cun kan i pumpek deuh le kan nun hi a thian a rang deuh sinain kan daithlan deuh si le ah khi a va nuar deuh ti khi keimah ka hmuh ning kan khapnak um tin cu kan vei ah ulhun kan rak um lio ah an rak kan chimhmi cu khamh fian cu ning hngal si an rak kan ti i khamh hi i fian khawh si lo ti an rak ti ma cu kan rak zumh ko zeidah nan fian in kan ti vancung khua nan kai rih lo ma zeidah nan fian in kan ti oh sia bak ma cu phak rih tung lo tiah kan ti mah kha kha khamh fian timi kha a pemh in kan pemh lo vancung khua lawng kha kan rak ruah cu khamh fian timi cu hnulei thil si Khrih vailam ti thah thihnak kong le Jesuh thisen zeidah tuah timi kha fian ding ma cu hnu ah cun nihin ah thlarau pek kan si Pathian fa kan si i an rak kan cawnpiakmi cu thlalang fiang lo pi chung i i zoh bantuk pei si cu thlalang fiang lo pi chung zoh cu zei kan lawh lai a fian rih ṭung lo ti pei Bible ah um cu zei lawh lai a fiang rih lomi cu zeitin dah kan fian nan ti khawh ti khi si si tak ko tiah kan ti a tang i ummi Bible chang kha Philippi ngan pathum he pakul a tang i ummi kha amah a rat tikah cun amah bantuk kan si te lai timi kha kan von rel manh hoi ti lo kan von rel kho hoi ti lo oh thlalang fiang lo pi i zoh cu si tak ma cu fiang lo huhan pei kan vah ko lai cu tiah kan rak ti tawn mi kha si a ngai ngai tiah cun kan fian mi cu Jesuh thisen nih Pathian thinlung rian a tuan cu hnu ah kan van fian bet mi cu Thiang Thlarau kan ngei i amah Thlarau nih cun amah mui lo chin amah kan ser cu hnu cun nikhat khat cu kan thi te lai i kan thih tikah Jesuh bantuk kan si te lai ti hi kan fian hrimhrim awk biatak a si ti kha kan i cawnpiak ding a si tiah ka ruah i ma cu keimah zong ka hei zumhmi kha a si tawn. E tampi lunglawmhnak kan ngei. Pathian nih kanmah aiawh in misual hna aiawh in thi dingah Jesuh Fapa Jesuh rak thlah ti kan ti. Nain Bible ca nih a thihnak ah kan thi ve tiah ti fawn tikah khan Aiawhtu pa cu kanmah aiawh in a thih hnu cun zei ruangah dah kanmah cu va thih ve ṭhan cu hau ti aiawhtu pa le amah hi thih cu pahnih thih pe cang lai cu khakha zeidah a sullam si hnga aiawh umtu ning hi tin si hnga? Si aiawhtu cu Jesuh si i Jesuh thihnak kan thi ve kan ti. Jesuh cu aiawhtu si kan ti fawn. Aiawhtu a si ahcun a zei cu dah Jesuh thihnak cun kan va thih ve cu a hau ti khi si. I kha Jesuh thihnak ah kan thi ve kan timi cu zei khi dah si ti cun Pathian mithmuh ah kan ai a kan awh caah khan kanmah aiawh a thimi si caah khan Pathian nih cross a thimi kha a fapa hmu na hmu lo i misual hmu na hmuh ve ti khi kan fianternak ah Jesuh thihnak ah kan thi ve kan timi khi si. Cun aho lawng dah Jesuh thihnak ah thi tiah cun a zumtu taktak lawng hi Jesuh thihnak ah kan thi. Thawngṭha zumh hi zeidah si tiah cun Biakam Hlun ah ka vun kir si cun Biakam Hlun i Pathian biakam rak zumh le Pathian biadang ka chim si cun thawngṭha rak zumh cu an zumh bak hin anmah nih khan tuahnak an rak ngeih Biakam Hlun ahcun. Sinain Biakam Thar ahcun thawngṭha kan vun zumh bak ah khan kanmah kha Jesuh thihnak ah kan thi in kan i hmu. Kanmah le kanmah kha Pa nih Jesuh thihnak kha misual thihnak i a hmuh bantuk khan kannih zong nih khan kanmah le kanmah kha Jesuh thihnak ah ka thi tiah kan i hmu ve. Cu mithi hmuh i kan i hmuh bak ah khan thlarau kan vun co cu a si. Cucaah cun nihin velngeihnak chan i thawngṭha zumh cu zeidah si tiah cun ṭuan khi si lo, thih khi si, i dinh tu khi si. Cu kan thih le kan i dinh bak tu khan kan co bal lomi Thiang Thlarau kan hun co i cu thlarau tu nih khan mithi ai hmumi pum kha rian ṭuantu dingah hriamnam bantukin a vun hman khi Khrihfa nun kan timi cu a si ti kha Jesuh thihnak kan thi ve kan timi nih vun langhter ka duhmi si. Paul nih kei cu Khrih thihnak ah khenhchih ka si a timi khi amah Paul cu mah lio khan a vak cuahmah ko. Thawngṭha chim cuahmah, thawngṭha chim cuahmah i a tang ah vun pehmi cu kei cu Jesuh Khrih thihnak ka thi, vawlei zong hi ka ca thi, keimah zong vawlei ca ka thi ti a sullam cu vawlei nih hna ka hnawh kho ti lo, vawlei kong zongah ka buai kho ti lo, mithi khi vawlei nih rumnak zong nih hna hnawh kho lo, ana zong nih hna hnawh kho lo, vawlei zong nih rian a fial khawh ti lo tluk khin vawlei ca mithi ka si ti khi tette a khaan i a chim duhmi si. A sullam cu thawngṭha kan vun zumh bak ah hin Jesuh thihnak kan thih kha kan i fian a hau. Cu kan thih kan i fian hnu lawnglawng ah Thiang Thlarau hi kan co. Zeicahtiah cun mithi chung lawnglawng ah hin Thiang Thlarau hi hmunhma a la kho. A nungmi chungah Thlarau nih hmunhma a la bal lo ti hi vun chim ka duhmi si. Cucaah atu chan i piangthar ka si ai ti ṭung i nun dawh a ngei kho lo hrimhrim mi hi mi zeidah kan si tiah cun kan rak zumh ah hin kan rak thih lo caah a si. Hi na zumh i na thih lo a si siah cun cu an thihter lotu zumhnak cu hrinṭhannak an pe khotu zumhnak a si fawn lo ti kha chim ka duhmi si. Chimmi kha a fiang ko i chap awk um lo mi a si nain tahchunhnak pakhat te ka van chim lai. Pathian nih Jesuh, Jesuh a thi timi hi amah nih a va thih duh caah ke amah nawl in a va thi kha tiah kan ruah lo ding kha biapi ngai i the he dai lo tiah cun an vei ah innchungkhar pakhat ah an nu kha sual deuh ko an pa kha thinhung tuk i an ui fate thah i an nu kha va thah awk cu ṭha lo an ui fate kha thah i mah khan an pa kha diriam ngai i mah khan an nu kha a va ngaihthiam kha si rua ma cu tahchunhnak an chim bal i mah cu ve bantukin kan Pathian nih hin thah a duhmi cu kanmah he kan si. Thah bak an duh ko. Zeicahtiah cun Pathian cu miding a si kannih le kan sual tuk i nun a kan duh bak lo. Asinain a kan dawtmi fa kan si ṭung. Amah chungchuak kan si ṭung. A sining le kan si ṭung lo le nun cu kan duh nunter cu a kan duh hi tining i nun cu an duh bak lo re. I thianter a kan duh, dinter a kan duh tikah a dawtmi a fapa tu hi Jesuh hi amah a thi na thi hrimhrim lo. Thi a duh ca zongah a thimi si lo. A duh ve hrimhrim lo. A dih tuk caah Gethsemane dum ah zongah thla a cam len kha si. Pathian nih hin thi lo kho loin program a suaipiak i a thihmi kha a si. Cucaah Pathian nih a fapa a thahmi hi nangmah thah ding a si, na keimah thah ding a si. Nangmah le keimah kha thit tuk bak ding, a nupi velh ding ah uico a nupi thah ding ah an uico a thah ti bantuk phun kha a si cang i kanmah thah ding kan si ko mi kha a fapa a thah i cu a fapa thihnak ah cun kannih zong cu kan rak thi ve ti cu bia sullam a um bak mi kha si ko hi. Kanmah cu kan thi bak lo, asinain Jesuh a thi ah khan kanmah cu Pathian thinlung ah kan rak thi cang. Pathian thinlung ah thi cang si, thi ṭhan kan hau ti lo, kan thi ṭhan a hau ti lo. Cucaah cun cu kong a pemhmi hna cu voikhat lawng kan thi lai i zungzal nunnak kan co lainak kong kha a si. Na pemh lo cun voi hnih na thi lai i na thlarau, na pumsa thi lai, na thlarau zong thi hoi lai i cucaah cun mah kha pemh herhnak taktak kha a si. Cucaah cun Jesuh a thihmi hi kan thihnak a sinak cu Pathian thinlung ah a si. Pathian nih Jesuh a thah. Jesuh a thahnak ruang cu kanmah thahnak ai ah a thah caah kannih cu Jesuh ah kan thi cang. Jesuh thihnak kan thi tiah Cathiang nih a kan timi khi si tiah tahchunhnak tlawmpal te tlawmpal ka van chim ve duh. Eh, tampi kai lawm. Ve kita van kai hi ti ko in law van kan kai lainak hi Pa thinlung i Pathian thinlung i kan rak thiannak kha maw van kainak si silole nifatin te kan nunnak i a thlarau nih a kan thianhnak silole nun thiang tein kan nunnak kha dah van kainak ding caah Bawipa nih a kan relpiakmi si hnga. Kan van kai lainak a hrampi hi Pa thinlung in kan thiannak kha a hrampi a si. Mah kha biatak kha thlarau thawngin thawngṭha bia thawng kan theih i kan zumh. Kha thil Pathian nih a timi kan zumh. Cu kan zumhnak cu Pathian nih a cohlanmi zumhnak, aw ka fapa ka pek hnawhchan cu mah hi a si timi Pathian program le Pathian i planning a tlinnak ding an zumh lai i a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei te lai tiah Pathian nih a rak chim. Jesuh Khrih zong nih a rak chim cimi bia ciami bia a tlinnak ding kha a si. Cucaah cun Pathian thinlung ah rak um ciami thil vialte kha thawngṭha theih kan si. Thawngṭha kan theihmi kha kan zumh. Cu kan zumhnak nih cun kan nun ah kan nun ah a lang kan nun a lang ka ti tikah kan ding dih ka tinak kha si loin zumtu kan sinak kha kan chunglei nun nih tette a khan khawh. Pathian fa ka si bak ko ti kha tette kan khannak nih khan zungzal nunnak lam ah cun a kan hruai. Si, thawng chimmi khe khan ai khat ko. Van kan kai lainak hi zei khat a si tiah cun kan hun zumh bak i Jesuh thiannak hrawmh kan simi kha mithiang kan sinak a ṭum a kai ai thleng ai nawng ti lomi cu si ti kha pakhatnak ah van chim ka duh. Cun vawlei kan nun chung i thlarau nih a kan hruai i sual ṭhawnnak le tukforhnak chung i teinak lam i kar kan hlanpi kar hlanpi kan simi khi zei dah si tiah cun van kan hung tlun te tik i laksawng Bawipa nih a kan pek hnga dingmi cu a si. Cucaah kan vun pianthar bakin kan thinlung chungah thlarau nih rian a ṭuanmi thawngin dinfelnak chungah zumtlaknak chungah kan kal i thlarau thei tampi kan tlai i sunpar ngannak a langhtertu zumtu kan si siah cun makha ruangah khan van ah laksawng he hngah ding kan va si ti khi awthawng chimmi kha vun chim ka duh chapmi si. Cun pa thinlung silole Jesuh dinnak pek kan simi kha cu vawlei kan nun chung i minung derthawmnak le tlinlonak nih zeihmanh a hnorsuang kho lo tinak si maw? Si, uthawng nih hlan deuh rak chimmi kha Evi le Adam kham an rak si hlan i an thiannak kha hneksak khawhmi thiannak an ngei a rak timi kha ka philh lo i hneksak khawhmi thiannak timi cu an vun hneksak hna lai i an sungh a si siah cun a thiang komi kha misual ah an i cang kho tinak khi si. Sinain nang le kei nih kan pianthar bak i thianhlimnak kan ngeihmi kha cu a thur kho ti lomi thiannak kan ngei. I zeiruangah dah a thur kho ti lomi thiannak kan ngeih ti ahcun Jesuh thiannak bak kha hrawmhmi kan si caah amah Jesuh nih a thianhlimnak kha vawlei an rak tlonlenpi zongah khan zeiti hneksak len zongah khan a rak thur kho ti lomi sual i tlukpi khawh lomi thiannak perfect holiness kha pek kan si tikah perfect ka ti tikah Biakam Hlun i Adam le Evi an ngeihmi kha perfect lo tiah na lak lo ding kha ka van duh i Jesuh nih a ngeihmi thiannak cu hneksak khawh lomi thiannak a ngei. Neksak len zong a thur kho lomi thiannak a ngei. Kha thiannak kha hrawmh kan si caah kan sualnak, kan derthawmnak, kan tlamtlin deuh lonak, thlarau khah nun kan ngeih deuh lonak, tlamtlin lonak nih a thurter kho lo ti kha vun chim ka duhmi cu si. Pathian nih miding kan ti phundang cun thiam a kan cotermi kha Jesuh Khrih a thih bak ah khan maw Pathian nih misual vialte kha miding kan ti silole kan vun zumh hnu lawng ah dah miding kan si, thiam coter kan si? Si, zumtu nih thiamconak kan co hi zeitik ah dah si tiah cun Jesuh kan caah thi timi thawngṭha an kan chim i kan vun zumh bak ah khan Pathian thinlung chungah thiamcoter kan si. Cucaah cun zumhnak thawngin thiamcoter kan si, zumhnak thawng thiamcoter kan si ti lengmang mi hi na rak zumh hlan ahcun thiamcoter na rak si lo tinak a si. I asinain zei dirhmun ah kan dah kan dir ti cun thiamcoter khawhmi dirhmun ah a fawinak cun a chiasa te khan chia kan si tiah ka ti lai cu Lai holh cun ready te khan a tangmi cu zumh timi khalo vun hnaih lawng khi a tang te khan ka hei fianter hnga i Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha ka ca thi ka sual leiba ka pek piak dih a thihnak keimah thihnak a pa nih a cohlan ti na vun hngalh i aw Jesuh thihnak hi maw pa nih keimah thihnak a cohlan tiah na vun cohlan i Jesuh thihnak ka thihnak bak si ti na vun ti na vun hngalh na vun i fian na cohlan bak ah hin pa nih fa thianhlimnak kha an hrawmh i thiamcoter cu kan si ti kha vun chim ka duhmi si. A von i dang deuh hnga maw cu ka thiam lo ka thei lo i keimah ka ruah ning ka van chim ve lai i khamhnak kan timi paohpaoh hi Pathian lei kap in ei ding i rawl chiah cia bantuk kha a si dih. Minung ca minung vialte ca hin minung phun paohpaoh ca hin Adam hrin minung phun paohpaoh ca hin Fapa Jesuh a thi. Cu i khamhnak cu Pathian nih ei ding rawl a hmin cia tein zeizong vialte kha a timh cia bantuk te khan timh. Mah kha a timh komi thil kha kannih nih Pathian nih a lim cang, a tuah cang timi thawngṭha bia theih hau. Cu thawngṭha bia kan theih hnu lawngah rawl ei ah kan pok. Mu cu kan ei hnu lawngah cu rawl einak tlamtling ah cun a thawtnak kan thei. Cu ve bantukin Jesuh nih a kan Pathian nih a kan khamhnak Jesuh in a tuahmi thil vialte hi minung phun kip kip zakip caah hin tuah cia lawng te si. Cucaah atu a chim bantukin zumhnak khalo hmeh ding lawng a si tiah a timi te kha thiamcoter na zumh ruangah thiamcoter na si kan timi hi holh dang deuh ka chim si ahcun thiamcoter cang na sinak kha na zumh a herhmi kha si tiah keimah na sin ka hmuh. Pathian thinlung ah thiamcoter na si. Mah cu thiamcoter na sinak cu kan in chimh. Mah cu kan in chimhnak cu na zumh. Asinain thiamcoter na sinak kha na theih lo ahcun na si zongah zei khi na zumh lo le na theih lo ahcun na caah sullam kha a nei lo. Ti tiang khin khi a vong khi kei cu ka vong extreme deuh, ka vong thuk deuh, ka vong thuk deuh ka ti ko lai cu. Cucaah cun mah kha kei cu ka hei ruah. Cun hrin ṭhannak kan timi zong hi cun zei kan ti lai? Thianter kan timi zong hi mah cun tlanh kan timi zong hi thiamcoter kan timi thil vialte zong hi Pathian lei kap in ai lim dih cangmi lawngte kha si. Sihmanhsehlaw Galati eh sorry Timote kuat khatnak a ngan pali chungah a ṭial bantukin Pathian cu mi vialte khamhtu a si. Sihmanhsehlaw a zummi hna khamhtu a si khun tiah a ti bantukin zeitluk in Pathian nih lim ko hmanh sehlaw na zumh lo ahcun na lim na caah lim komi kha na caah sullam a ngei hlei lo. Buddha ma caah sullam a ngei hlei lo. Muslim caah sullam a ngei hlei lo nak cu kha ruang a si. Cacun kan va chimh hna ruangah Jesuh a thi lo. Kan chimh hna ruangah Jesuh nih a khamh hna lo. Jesuh nih a khamh cia hna nak kong kha kan chimh i Jesuh nih a lim cangmi rian kha kan va chimh hna tu kha si ti kha kei phun dang deuh khin a vang thuh deuh maw ka thei lo ai dang deuh maw cu ka thei lo i cucu kei ka van dirpi mi a si. Pathian nih Jesuh ruangah kan sualnak kan ngaihthiam tikah hin kha thawngṭha kan theih hlan silole zumhnak kan ngeih hlan i kan sualnak lawng kha maw si silole Zumhnak kan ngeih hnu kan pianthar hnu i kan sualnak kha tah ai tel chih maw? Cheukhat nih cun kan pianthar hlan sualnak kha kan ngaihthiam i pianthar hnu sualnak kha cu mah nih in hau cang tiah a timi zong an um i. Si. Si ma cu he cun ai lo ma lo lo maw? Kan nu le kan pa chiatserhnak hri kan chat lai ti bantuk kha vei thawngṭha chim ah an chim khi ka van theih i zeiti satin dah a si chiatserhnak hri kan chat lai hei ti bantuk rawl kan ulh lo ahcun chiatserhnak hri kan chat lai timi kha thawng na theih bal cun fiang deuh khan a vun kan bawmh te lai. Kei cu bultan khan ka vun theih i chiatserhnak hri a chattu hi kanmah kan si lo, kan thlacamnak zong si lo, amah Jesuh kha a si cang. I Jesuh nih chiatserhnak a tuar caah khan ka cung a tlung ngah dingmi chiatserhnak vialte ka nu ka pa si zong ah ka background si zong ah chiatserhnak vialte kha Jesuh nih khan a tuar cang i chiatserhnak thar hri chah ding kha keimah zong nih khan a chat kho phun ka si lo, chah khawhnak thazaang zong ka ngei lo, chat kho phun minung zong ka si lo. A chat khotu le chiatserhnak a ka lakpiak khotu kha cu Jesuh lawng a si ti kha amah cu he cun ai pehtlai pahmi si caah vun chim ka duhmi si i Pathian nih kan sualnak kan ngaihthiam tikah hin thawngtha kan zumh in a luancia lawng khi si loin kan zumh in a luancia zong ai tel, kan zumh in kan nunchung vialte kan va tlin te lai lonak vialte amah sin i kan va luh tiang, amah hmaiton i kan va hmuh tiang kan sual cangmi a fawinak in cangmi he lai lio he lai he hin Jesuh nih hin sual leiba a kan pek piak dih ti kha chim ka duhmi si. Zeicahtiah cun Baibal nih a timi cu sualnak man cu thihnak a si ti. Sualnak man cu thihnak a si ti. Sualnak man thihnak ti cu pakhat na sual zongah thihnak, pahnih na sual zongah thihnak, panga zong thihnak, rel cawk lo zong kha thihnak si. Na sualnak vialte ca na inn hnga dingmi cu tedan kha si ko. Vawlei cung balte ah biaceihnak balte ah khin tatat tacun va pek hnu ah khin tedan hna va chap maw, tedan hna kha voi hnih voi thum an va pek len zong ah khan a donghnak cu tedan pakhat kha si ko. Cucaah cun Jesuh nih a tuarmi thihnak hi zei thihnak dah si ti cun kan sual vialte ca i a va chuakmi thihnak kha pek caah kan chuah ri in amah hmaitonh kan dir tiang kan sualnak hnga ding kan sual ciami liomi laimi vialte ca kha za lakin leiba kan champiak dih ti kha chim ka duhmi cu. Ma cucun rak si hlah sehlaw Jesuh kha thih ṭhan lengmang kha a hau hnga. Cun Jesuh thih ṭhan lengmang a hau pinah khan thi ṭhan ti lo um sehlaw kanmah tein sual ngaihthiamnak ah khan rai maw kan va thawi ṭhan hnga maw, zei khi dik kan va tuah ṭhan lengmang khi hau hnga. Cun sual ngaihchihnak kan ti zong ah hin sual ngaihchihnak taktak ahcun voi zeizat kan sual sual ngaihchih ti cu saying the same thing kan tuahmi sualnak bak kha Bawipa sinah phuan a si caah nikhat ah voi zat kan sual hmanh kan theih ṭung lo. Kan hngalh khawh lomi sualnak kong ah sual ngaihchihnak zong ngeih khawh si lo. Zawn dam in ei Bawipa ka sual ko lai ka ngaithiam ko ti a tlangpi in sual ngaihchih khawh si fawn lo. Cucaah cun a zeitihmanh kan van ah kan rak kai kho hnga lo tinak khi si hnga. Cucaah cun Jesuh nih a pekmi sual leiba hi kan chuahka in pa he hmaitonh kan um tiang ca a pek dih ti kha chim ka duhmi si. Mah kha zawn ah khan ruah sual lo awk a biapi ngaimi cu kan sual lio zong kan ngaihthiam, kan sual te la zong a kan ngaihthiam ahcun duh paoh um awk si ko cu ta ma cu sual sual zung sual zungzal ko zong ah ngaihthiam tham ahcun a fawi te ko cu zeidah i ralrin len cu a hau ti kha a fawi te i mati khan si hoi lo khan minung hi Jesuh khamhnak kan fian in kan thih tiang zong ah hin kan ding hlei lo, kan ding hlei lo. Ai dangmi belte pakhat cu piangthar kan si hnu ahcun sual kha sual in kan hngalh i din kha din in kan hngalh i sual a si tikah a Pathian ka sual tiah kan chim thiam i cu kan chim khawh tikah Fapa Jesuh Khrih nih Pathian sinah nawlpiaknak a kan ngeih zungzal i mah tlangbawi rian cu Jesuh nih a ṭuannak fam cu tlangbawi rian a ṭuan hi zum lotu caah si ti lo i kan tlangbawi cu Jesuh kha si rian ṭuan a herhnak cu sual kho pengmi kan si caah khan kan sual pengnak ruangah khan Fapa Jesuh nih Pathian thinlung ah kuat khatnak Johan a ngan pahnih a hme pakhat pahnih chungah a um bantuk khan Fapa Jesuh nih Pa kha khan a kan nawlpiak pengnak thawng khan kan thiang peng ko lai tiah kan zumhnak si. Cuti ka ti tikah sual a poi ti lo tinak kha a si hrimhrim lo ti khan an fian bak kha hau. Sual a poi ti lo ti kha a si hrimhrim lo. A sual kho pengmi minung ah khan sual thiannak lam i thih ṭhan a hau ti lo, thisen dang a hau ti lo i Jesuh voikhat thihnak nih khan kan sualnak kha kan a thih hlan i kan rak sualnak le a thih hnu i kan sualnak zong kha a sual phun cu ai khat ko bu ah khan ai kan sual ningcang kha ai khat ti lo. Cucaah cun kha sualnak vialte caah khan Jesuh a thi. Cu Jesuh a thihnak lawng khan a za lo, kan tlangbawi a ṭuan i cu kan tlangbawi a ṭuan cu kan pianthar hnu i kan tuah laimi vialte caah Pathian sin nawlpiaktu dingah kan tlangbawi a ṭuan pengnak kha a si. Cucaah cun kan sual cia kan ngaihthiamnak, kan sual lio zongah tlangbawi a kan ṭuanpiaknak, kan hmailei zongah kan din hoi lai lo cu ahcun kan tlangbawi peng a si lainak le Pathian hmaiah Jesuh Khrih kan ngeihnak le kan sual thiantertu a sinak ai pehnak zawn ka si ti kha tlawmpal te von bet ka duh. Hika hin Facebook inbox in rak ṭialmi ka rak hal ta lai i atu kan ceihmi he pehtlai ru zong si kho men nain a halmi kha pahnih si caah khan ka vun rel dih lawh ko lai. A haltu hi Tin Yung Ngi ti si Yung Ki ti si maw Lai min ma si Kawl min ma si Korean min ma si ti zong ka vun fiang deuh lo Yung Ki Chu hna khi lo pah deng bang i a min hi ka vun rel thiam lo amah zong nih ka thei thiam ko seh law. I a halmi cu pakhatnak ah yoga silole meditation hi Khrihfa nih kan tuah ah a palh maw? Keimah ka zumhnak ahcun a thawhkehnak le a sullam hi Christianity he ai kalh tiah ka hmuh. Sinain micheu nih cun stress le exercise sawhsawh a si ko i Khrihfa nih kan tuah ah a palh lo tiah an hmuh. Zaangfah tein biblical point view in nan hmuh ning kha mipi sinah rak kan share ve u. Pahnihnak ah cun Khrihfa mi nih hin forgive but not forget timi tlangtar hi kan i kalpi ve awk a si maw? Pathian nih kan sualnak kan ngaihthiam ah khan an sualnak kaa cinken ti lai lo tiah a ti. Cun Matthai dalruk 14 15 ah mi sualnak na ngaihthiam ahcun Pathian nih an ngaithiam ve lai lo. Na ngaihthiam hna lo ahcun Pathian nih an ngaithiam ve lai lo tiah a ti. Asiahcun mi kan ngaihthiam tik hna ah an sualnak kan philhpiak ve hau timi kha Baibal nih a kalpimi cu a si maw? Si kan theih lomi hna a rak si sual siah cun a ruah zia na van kan thiam lai. Yoga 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 ti ti puan te i phah i khua va ruah i meditation va tuah khi Khrihfa asinain biadang a vun khanmi cu meditation a ti. Khuaruah dai te a sullam cu dai te ṭhut i cawl lo te ti um i ruahmi pakhatkhat ngeih i ayung seih i um kha Khrihfa phung a si maw ti khi a hal duhmi a si. I vun leh ka duhmi cu hi cu kha meditation dai te ṭhut kha Khrihfa phung a si a si lo ti awk pakhat hmanh a um lo tiah vun leh ka duhmi si. I a ṭhutu le khuaruattu pa cungah khan a muṭimi si. Keimah zong hi keimah zong ti si loin zumtu paohpaoh thla kan cam tikah cun a cheu cu rawl ul i thla kan cam tikah cun innchungkhar nih quiet time kan ti caan dai kan ngeihmi khi meditation cu si. Sinain Manlay ṭawng ah phungki zum lotu sin na kal siah cun anmah phungki pawl zong kha meditation an ngei ve cawl lo tein an ṭhu phuan ruat ve. Cu bantuk cun vawleicung biaknak dangdang siate vialte le zu anmah lei biaknak pawl vialte minung hna kha kha bantuk khan khuaruahnak khan ngei cio dih. I makha khuaruahnak ngeih kha a hau hrimhrim mi si. I Joshua Moses nih Joshua bia cah takmi cu zei si tiah cun kha Bawipa bia Bawipa nawlbia kha na rel peng lai i na hmur he na ṭhenter lai lo. Makha na ṭhenter lai lo mi na relmi bia kha chunzan in na ruat lai ti na ruat lai timi kha meditation ti cu si. I chunzan bak kan zing ah Bible ca ka relmi kha chun tlak te ruah ding ka ih lai Bible ca ka relmi kha ka ih hlan paoh kha meditation tuah ruah ding ka si. Nihin ah Pathian bia kan chimmi hi meditation kan tuahnak in a rami thluachuah kha kan in hrawmhmi hna kha si. Cucaah cun meditation timi hi zeitik hmanh a sual lo, amah belte Hi U Thawng hi Buddha bata si ahcun amah line te kha meditation tuah ko lai. Kei kha Muslim ka si si ahcun Muslim line te kha meditation ka tuah. Ni Khrihfa si ahcun Khrihfa line te kha meditation a tuah lai. Meditation tuah kha sualnak pakhat hmanh um lo asinain zei kong kha dah meditation na tuah ti kha a biapi cu a si. Khrihfa mi nih cun meditation kan tuah tikah Khrih kong kan ruah awk a si. Cun biaknak dang nih cun anmah le an biaknak kong cio kha meditation an tuah awk a si ti kha meditation le yoga kong ah vun chim ka duhmi a si. I cucu khuaruah meditation kong ah cun a pahnihnak a vun chimmi cu ngaihthiam ti hi philhpiak si maw tiah ti na timi hi a ṭha tuk i Salm caṭialtu pa zong nih kan sualnak cu Pathian nih nichuah nitlak ai hlatnak hmun ah ka ṭhialpiak hna, an sualnak ka cinken piak ti hna lo te Israel kha voi tampi Bawipa sin kir fate kha ti hna i Bawipa nih a kan ngaihthiam kan timi hi kan sual a kan khonpiak khi si loin kan sual hrimhrim kha a philh bak khan a kan philhpiak. A kan philhpiak ti sullam cu minung biafang a si. A kan cinken piak ti lo. Kan sual ciami khan a kan tu in a kan phok ṭhan ti lo ti khi ngaihthiam cu aw khonpiak si lo. Voi tampi cu innchungkhar khar ah kan i ngaithiam kan ti kan sualnak kan i khonpiak. Nizan ah si, nihin si ṭhan, voi thumnak si, voi nganak si kan timi khi a voi na rel chung paoh cu sual ngaihthiam si loin sual khonpiak a si. Baibal nih nan sual kan ngaihthiam hna tiah Pathian nih a timi hi sual khonpiak khi si loin sual philhpiak chih khi a si ti kha van chim ka duh. A pathumnak a halmi cu Matthai dal ruknak chung caang 14 caang 15nak ah mi sualnak nan ngaihthiam hna lo ahcun Pathian nih an ngaithiam ve hna lai lo tiah a timi hi zeicah a si tiah cun Matthai, Mark, Luke, John umtuning na fian lo paoh a si siah cun mah cacang hi nihin kanmah Khrihfabu chan caan a hril viar lai i selo le selo na sermon dih ko lai. Matthai, Mark, Luke, John chung hi Jew mi hna Jesuh nih pennak thawngṭha rak cawnpiak hna lio caan ah anih cu nawlbia pahra in pennak luh dingah bia rak kamhmi hna an si caah nawlbia pahra i bia rak kamhmi hna an si caah nawlbia pahra in biakamhmi an sinak langhternak ah minung lei khel in nawlbia an i nunpinak a langhter lainak hnga ding caah mi khan sualnak va ngaithiam hna law cu hnu ah cun nan pa nan ngaihthiam hna lai ti a ti lengmang nak a ruang a si. Nan zumhnak kha tuahnak ah langhter u. Nan zumhmi kha nawlbia in biakamhmi nan sinak zumhnak kha langhter hnu ah a tak nan sinak pa ngaihthiamnak nan co lai tiah ti. Hi mi sual ngaihthiam ka co khawhnak hnga ding caah ka hawinu ka hawipa ngaihthiam hmasa hi nihin vel ngeihnak chan ah zeihmanh pehtlaihnak a ngei ti lomi si. Hihi kan ca pehtlaihnak rak ngei rih sehlaw inn kip ah khan na va kal hnga hau ngai. Mi sualnak na ngaihthiam na deuh hna poah ah khan nang kha Jesuh ngaihthiamnak tam deuh na co hnga. Cucu sudong dangpi si hnga. Nihin i sual ngaihthiamnak ka comi hi aho ka ngaihthiam ca zong ah si lo, keimah lei na chuakmi duh nunnak ruangah si loin Jesuh ka ai a thihnak ka zumhnak thawngin thiamcoter le sual ngaihthiam ka sinak a si. Cucaah Matthai, Mark, Luke, John hi sermon kan tuah fate i ralrin bak a haumi nihin Khrihfabu chungah hin Matthai, Mark, Luke, John hi tam tuk na chim siah cun kei ka ti ko cu teh cheu thum ah cheu hnih cu nan palh zungzal hrimhrim tiah ka ti ko. Voi tampi cu application lak ning kha a tam deuh nih cun khi kan rak tlai kho lo. Cucaah cun Matthai, Mark, Luke, John hi biakam thar ah ai ṭial nain a doctrine le a mipi hi biakam hlun cawnpiaknak Jew pawl nunphung a si ti kha kan fiantak lo ahcun hi bang hna hi biatak te khan hrilhfiah i a phi a si ṭung lomi chuahpiak a fawi te ti kha chim ka duhmi si. Bia duh nung te nan van chuahpi i Maw cucu zei dah si ti ahcun sual philh timi kha mi sualnak philh timi hi ei kei ka ngakchiat lio i ka cung an sual pakhat ka philh lo. Asinain philh lo ti paoh hi thinhun si lo. Philh lo paoh kha thinhun a si lo i kan rak i si bal mah cun mah cu ruang cun kan rak i vel bal ti ruang i mah khan na rak ka ti kha kan thongh ṭhan lai ti phun kha a si lo i philh lo timi cu sual ah rel ti lo kha si. Kan i cinken ti lo. Pathian nih a kan sual a kan philh pek. Pathian ring i mah nih sual a luak a lung chung ah zeidah na sual kha ti phun i philh ding cu a si kho lomi ka si. Mazan cun philh kan timi biafang hi hngalh ti lo kha a si hrimhrim lo ti kha fian a hau i Pathian nih hin kan rak tuahmi thil pakhat hmanh khi zei kan ti lai thei lo in a um lo. Asinain Jesuh Khrih ruangah mah kha kan rak tuahmi vialte kha sual ah a rel ti lo i mah kha a ṭha tuk i nu le va pakhat an rak i ma i an rak i maknak an rak i tliktaknak piahtana kha an rak i tliktak lio ahcun a rak pin taktak remhrep kho khi an si lo. Asinain kan van rem hna i Pathian zaangfahnak an van rem tik ahcun a donghnak cun mah kha an piahtana kha capo ah ai cang. Hi an i nuamhnak ah ai cang. Aw, kha tluk in an i ṭhenpi mi piahtana kha mu capo ah a can khawh ko. Thil hi mi hi pei Pathian nih kan sual a kan philh piak timi a si lai cu mi hi ti kha kan an nuva te khan maka kha piahtana an cang ti lo. Maka kha an sual an rak i ṭhenpi mi piahtana te kha capo ah an seih cang i an i nuamhnak ah a cang. Cu ve bantukin Pathian hmaika i duhnung lo a ral kan rak si lio ahcun kan ṭhatnak mat kha dawkaw Pathian hmai cun fih nun ah ai can cu. Mah cun sual chinchin cu he Pathian nih a philh a um ti lo. Cu caah cun kan sualnak mi sualnak ka philh ti zong hi na philh lo, kan philh lo, kan thluak a um ko. Kan rak i ti lio kha ma ke pa ke kan rak i velh bal mi si ti kan philh lo. Asinain capo ah ai cang i ningzak ah khin ngaihchia khin a cang i a chim zong kan chim duh ti lo. Macun kan tuahmi zong nih khan Pathian zong nih khan makha a ningzak seh tiah tihin a kan ti piak ti lo. Ma ti khan a kan hloh piak mi kha a si ti tu kha kan pom ah khan a ṭha i ka nupi sualnak ka cingkeng bak cu na ti mi hrokhrol bak na sin mang kha na thluak na thluak hman ti lo bia tu kha sin ha. Tu cun kan theih ko e, kan theih ko nain sual ah kan i relh piak ti lo kha i philh piak cu si dah kaw ti kha ka van duh ve mi si. Cun hrin ṭhan kan timi hi zeidah a sullam si? Hi thlarau nih maw a kan hrin siloah a bia in dah hrin kan si tin dah aho hi dah hringtu si? Cun hrin ṭhan timi hi zeidah a sullam taktak si? Ziaza i thlen ti bantuk hna hi tah pehtlaihnak an ngei maw? Hrin ṭhan ti hi si a fawi temi a lo cun chim lengmang mi hman tukmi biafang a si. Hman tukmi biafang a si tikah va kheu hmal awk zongah kan daithlanh ngaimi biafang pakhat ah a cang. I kan ngakchiat deuh lio ahcun hrin ṭhan timi cu a biafang huat khan rak huat a si nain a hung kal lengmang tikah hrin ṭhan ti cu a duh in hun duh a si cang i hrin ṭhan lomi zong nih ka hrin ṭhan ti hun hman chan ah kan hung phan i cu tluk in biafang hman tukmi si tikah zeiset i dah hrin ṭhan ti hi cuaithlai awk ah kan rak hrelh tawn lengmang mi si. Hrin ṭhan ti cu zei dah si tiah cun hrin ti cu nunnak thar he boruak thar i va phak khi hrin ti cu si. I tahchunhnak ah nu le nih fa an hrin tikah khin fa a hring kan ti si ahcun a nu pawchung in a vung chuah tikah nunnak he a hmuh bal lomi boruak thar ah caan hman ai thok tinak caah fa a hring tiah kan ti. Asinain nu nih fa vun hrin i nunnak a ngeih lo a si si ahcun nu le nih zeidah an hman ti cun a ruak in a chuak tiah an ti. I a ruak in a hrin ti cu a caan ahcun an hman men lai nain a ruak in a hrin tinak nakin a ruak in a chuak ti si. Nunnak a ngei lomi kan takpum i a chuah paoh ah hin khi a chuak ti si. Asinain nunnak a ngeimi a si cun hrin timi biafang kan hman i cucu biafang dawh ngaimi Lai bia ka vun chartak bia ka si. I Adam kha Pathian nih tlak in a ser i a thaw a vun chemh kha hrin cu si. Cun makha Adam kha sualnak a tlu i thlarau na thih tikah nihin Biakam Thar chung i Jesuh Khrih ka caah thi timi thawngṭha kan vun zumh bak ah kan thi i cu kan thih bak i Jesuh nih thlarau a vun kan pek ṭhan kha hrin ṭhan kan timi cu si. Cucaah cun hrin ṭhan ti cu kan chungah kan ngeih bal lomi Jesuh Khrih thlarau nih hmunhma run lak i ka ngeih bal lomi nunnak thlarau thar ka ngeih khi hrin ṭhan ti cu si. Ziaza thlen zong si lo, ngaihchih zong si lo, zei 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 hmanh si lo. Asinain makha hlan ah khan ngaihchih le zei le zei zong cu ai tel lai nain hrin ṭhan timi biafang cu ka ngeih bal lomi nunnak thlarau Khrih nih a thar tein a vun ka pek i ka ngeih bal lomi nunnak thar te ka hun ngeih kha Adam tlak a simi nih Pathian sinin nunnak a vun ngeih kha hrin cu si. A voihnihnak Jesuh Khrih thihnak ah kan thi i thlarau in chemh ṭhan kan si kha hrin ṭhan cu si. Cucaah cun Biakam Hlun ah hin hrin ṭhan timi biafang a um lo. A um lo lawng si loin Biakam Hlun ah hin an rak hrin ṭhan hrimhrim lo cu. Biakam Hlun ah Biakam Hlun ah hrin ṭhan timi Thiang Thlarau rianṭuannak hi a rak um lo. Zeitik hnu lawng in a hrin ṭhan a um ti cun Jesuh a thawh ṭhan hnu lawnglawng in hrin ṭhan timi hi a um. Cucaah Jesuh a thawh ṭhan ni bak ah Jesuh nih a tuahmi cu zultu kha a chem hna i mah a chem hna kha nunnak thar a peknak a si. Mah kha na lak si cun hrin ṭhannak an co. Jesuh zultu pawl kha a thawh ni ah hrin ṭhannak an co. Cucaah cun Khrihfabu dir ni hi Pentecost ni hlan ah Khrihfabu hi a rak dir ko tiah a timi nih an tinak cu thawhṭhan ni ah a rak dir ko tiah a timi tampi nih an tinak cu John dal kulnak i caang 20 le caang hnihnak Jesuh nih thlarau a chemh hna i Thiang Thlarau co u tiah timi hna i an rak co taktak si ahcun Khrihfabu hi Pentecost ni hlan deuh vak ah hin a dir hlah maw ti an ruahnak tiang zong si ti kha vun chim ka duhmi si. Mi pakhat nih hin a chan chungah hrinṭhannak voi zeizat dah co khawh lai? Jesuh Khrih nih thlarau a kan pekmi kha zeitik hmanh ah a chuak ṭhan ti lo i Biakam Hlun tung ahcun thlarau zeimawzat rak pekmi hna minung kha sualnak an tuah tikah thlarau nih khan a rak chuahtak tawn hna caah David hna nih khan na thiang thlarau ka lakpiak hlah a rak ti kha si. Sinain Biakam Thar ahcun zungzal in thlarau nih an umpi hna lai a timi a hung tlin cang caah thlarau voikhat na co cang hnu ahcun na duh zong duh lo zongah voihnihnak hrin ṭhannak caan na ngei ti lo. Mah ka hrin ṭhannak na comi kha voikhat a za lak in a za cangmi si. I amah belte lettuah i kan tonmi cu kan hnulei camping ka kai ah ka hrin ṭhan kan ti tein kha he a khum voi an kai ṭhan makha cu ka thluak si atu bak khi sin ti ṭhan tlawmpal ah kum hnihnak an kai ṭhan makha deuh kha cu ka ngakchiat deuh si atu bak khi taktak si tiah an ti lengmang mi khi zei dah si tiah cun an rak hrin ṭhan lo zong cu si kho ko sinain tam deuh a si khomi cu an run i ṭhangh tu khi si. Hlan in ka hrin ṭhan rak timi kha rak hmaan ko. Atu bak ka sin timi kha an rak tolh i revival an nun a tlun tu kha revival a tlun lengmang mi tu kha atu bak he sit si ni kum kha tu sin ti kum vei an kai ṭhan tikah ni kum kha tu sin ti a luan cia lengmang kha tu an puh i atu i an tonmi kha sit an puhnak khi zei dah si tiah cun a tu zong cu a si zong si kho nan a tam deuh cu a tu rak si khi si loin revival an nun i hung tlung ṭhan khi atu bak khi ti an ti tawn lengmang nak a si ti kha chim ka duh mi si. A voi tampi cu mi kan zoh hna i a zia ṭha deuhmi, ai toidor deuhmi, nunnem deuhmi pawl khi a nih cu a hrin ṭhan tuk tiah kan ti tawn hna i e cuticun tlawmpal a lungkhong deuhmi pawl, a haw a hrang deuhmi pawl hna khi cu anih cu a hrin ṭhan theng lo tiah kan timi hna zong a um. Kha bantuk kha biafang kha a hmaanmi si maw, hman awk si maw si lo, silole hrin ṭhan a si ve ko na tein a nun ah hmuh awk um lomi hna mihrin ṭhan rak um khawh si ve ko maw? Hrin ṭhan hi Bawi Jesuh Khrih nih a rak chim cang i Johan dal thum ah a chim cang i Nicodemus he na elnak khan a ra. Cu hnu ah cun Peter kuat khatnak a ngan pakhat 23 ah a bia in hrinthar hrin ṭhan nan si tiah a kan chimh. Titus a ngan pathum a hme panga paruk kan zoh si ahcun thlarau thlarau thawngin hrin ṭhan nan si tiah a kan chim i hrin ṭhan hi zei si tiah cun ziaza a rak si lo. Hrin ṭhan hi ziaza a rak si lo i ziaza a chuahtertu cu Thiang Thlarau a si. Hrin ṭhan cu a bia theih a si. Thawngṭha theih i zumh kha a si. I theifang pakhat hmanh na ngeih manh hlan ah hrin ṭhan hrin ṭhan na vang si bak hin theifang ngeih lo tein thih khawh a si ko. Cucaah cun hrin ṭhan hi zei khi dah si ti ahcun ziaza a si hrimhrim lo i Bawipa bia theih i Khrih khamhnak kong fian bak kha hrin ṭhan a si tiah keimah nih cun ka hmuh. Cu pakhat te hal kan duhmi keimah nih kan hal tuah lai i voi biahar a har pah mi si mah hihi keimah ka zumhmi le na zumhmi zong maw ai dang deuh kho men mi si mu. Hrin ti paoh ahcun hringtu um hau i i hrin ṭhan hi Jesuh thihnak ah khan maw a si silole Jesuh thihnak kong kan theih hnu lawngah dah a um? Jesuh thih ah khan Pathian nih a kan hrin a si maw? Zeicahtiah cun Johan thawngṭha kan chim tikah a van chim a van chim van chim van chim lengmang a donghnak a chimmi cu mi fapa hi Thessalon ah darul tar bantukin tar ka si lai tiah khan a donghter. Cun a van chimmi cu a zummi paoh nih zungzal nunnak an ngei lai tiah a ti. Mah kha hrin ṭhan cu a phi chuahmi kha si. Cucaah cun hrin ṭhan hi Jesuh thihnak ah khan a si ko lo maw maw zeidah a si ti kha van fianter law ka duh. Evangelist a simi biahal cu bia vun kheu deuh i he a ṭha. Amah zong nih he ti ti hal hi a ṭha te ka ruah i hrin ṭhan ti cu atu ah na vun chimmi Peter zongah Titus zongah a bia le thlarau ti kha a bia kha voi tampi a telh. A bia thawngin biatak bia thawngin tiah a ti. I Laimi nih kan i palh ngaimi cu a bia le thlarau le Pathian kha fakpi kan ṭhenmi kha mah kha kan i palhmi si. Kei cu Pathian cu ka zumh ko nain Bible bia cu ka zum dih lo ti bantuk te hna kha a zei he dai lo te cun thawng cu ka zum ko nain bia pakhat hmanh ka zum lo ti khin ai lo i na bia le nangmah kha lung ah ṭhen awk a ṭha lo. Na bia ka zumh lo ahcun nangmah kan zumh lo ka si. Cucaah cun Pathian le bia kha zeitik hmanh ah ṭhen awk a ṭha lo. Cun thlarau le bia zong kha ṭhen awk a ṭha lo. Asinain Bible ah a bia ti chel thlarau a ti chel a si caah minung biachim in vun ṭhen a hauhnak caan kha um i ei a bia na tinak a ruang cu Jesuh Khrih kan ca a thihnak kong theihmi kha a bia cu si. Makha a bia thawngṭha bia kan vun theih tikah a bia nih hin aw biadang ka vun chim seh cun thawngṭha bia kan theihmi nih hin a kan thah ka ti. Thawngṭha bia nih hin minung kan minung hlun kha a thah i mah cu thawngṭha bia nih vun kan thah bak ahcun thlarau nih hmunhma a run lak. Mah kha thlarau nih hmunhma a run lak bak kha kan ngeih bal lomi nuntharnak kan vun ngeih a si caah mah kha hrin ṭhan ti cu a si ti kha ka vun chim duhmi cu a si. Hi Jesuh Khrih thihnak ah maw hrin ṭhan kan si? Cun pakhat cu zei na vun ti caw? Kanmah lei kan vun zumh hnu ah ti kha na ti siah cun na vun zumh thawngṭha zumh ti hi ka biaching ka vun kir siah cun biakam hlun i Pathian biakam thawngṭha an rak zumh ah hin anmah an rak thi lo, anmah khan rak cawl. An zumhnak kha tuahnak bakin an lang an rak langhter peng. Mah cun James nih na zumhnak kha na tuahnak ah na langhter awk si timi khi biakam hlun code a rak tuahmi si cu. I biakam thar ca cun pum cu thlarau a ngeih lo ahcun a thi timi tu khi biakam thar zatla an si. Na zumhnak kha tuahnak ah na langh awk si timi khi biakam thar si loin biakam hlun kha si. I biakam thar i na pianthar le pianthar lo tahnak cu na ṭuan ma ṭuan lo ti khi si loin thlarau na ngei ma ngei lo ti tu kha a tahfung cu si. Biakam hlun tu ah hin na zum ma zum lo ti cu an zumhnak bak kha tuahnak bak khan a rak lang. Cucaah cun Jesuh Khrih kan hun Jesuh Khrih thawngṭha kan vun zumh bak ah hin kan zumhnak nih hin kanmah hi a kan thah. Kan zumhnak na kan thah ka ti duhmi cu zeidah ka zumh ti cun Jesuh Khrih thihnak hi ka thihnak si tiah ka zumh si cun keimah cu miruak in dawkaw keimah le keimah kha kai hmuh hau cu. Ma cu cun Jesuh Khrih thawhṭhannak le thihnak le thawhṭhannak ka vun zumh bak ahcun cu ka zumhnak nih khan keimah kha a ka thah ko. Mah kha ka vun thih bak ah khan e thlarau nih a thi cang a vun ka ti, a vun ka chem i cu hnu ah cun hrin ṭhannak ka vun co khi a si. Cucaah cun biadang ka vun chim seh cun Khrih khamhnak thawngṭha kan vun zumh bak ah khan kanmah kha kan thi i kan thi cu kan thih bak ahcun thlarau nih kan chungah hmunhma run lak hi hrin ṭhan timi cu si ti kha vun chim ka duhmi si. Har sin hi ka vun in cheu hmal deuh rih lai i vai ah hlan lio i kan rak ceih lio ah khan bia pakhat a rak chuakmi cu ngakchia paohpaoh hi khamhnak an hmu lai tiah na rak ti. Atu tiang zong hi kei cu ngakchia kan ti tik a kum cu kan cing lo nain a kum cu kan khiak lo nain ngakchia paoh cu khamh an si lai tiah. Kha makha kha timi kha atu chan ahcun hrin ṭhanmi lawnglawng khamhnak an hmu lai tiah kan zumh. Asiahcun ngakchia paohpaoh zong cu an hrin ṭhan kha hau cu mu. Zumh kha an ngei ti lai lo cu. Cuacun atu i ka van in cheu duhmi cu hrin ṭhan kan sinak tu kha maw kan i zumh i hrin ṭhan kan si kan i theih ti kha le si Jesuh thih Pathian nih hin Jesuh thihnak ah hrin an si cang tiah vawleipi hi a ti lo maw ti kha kan hal nih kan cheumi cu si. Mu cucu kan van zumh tikah hrin ṭhan kan sinak kha kan cungah a tling. Cun hrin ṭhan kan sinak kha Pathian lei kap in Khrih ah a tlam a tlinter i Adam pakhatnak Adam hmasa ah khan mithi kan si Adam hmanung ah khan minung kan sinak kha Adam pakhatnak pahnihnak ah khan hrin ṭhan kan si a si lo maw ti kha kan cheumi cu si. Ma caan cun ngakchia tete cu zumhnak an ngeih lo cu mu. Si si Van si. an kai lai nak cu an hrin ṭhan ruangah si cu. Cu an hrin ṭhan lainak cu zei ruangah dah si te cun Jesuh Khrih thihnak ah si hau cu. Cucaah cun Jesuh thihnak kha kan hrin ṭhannak a si lo maw? Ti kha. Ti kha Si si si. kan cheumi cu si. Nang na bu na vun ruah deuhmi kha bawhte le ngakchia kha na vun ruat i Bible ah hin hitin kei Bible ka hmuh ning cu si. Tahchunhnak ah a fiangmi kha a fiangmi kha mah fiang te khan va lan ko seh ti kha ka hmuh ning a si. Cun Pathian nih fiang tuk i a chim lomi kha cu makhat ning khan va um awk ah khin si ko rua ti ka ruah. I ngakchia kong ah hin ngakchia cu Pathian nih ngakchia van an kai lainak Bible cacang hi direct in um lo Bible ca chungah hin Jesuh nih maka ngakchia hna cu rak khamh hna hlah ka sinah ra ko hna seh. Anmah bantuk pawl ca pei pennak cu si cu a timi kha maka Jesuh hmai dirmi kha van kai dih tinak si lo cu mu. Asinain van a kai hnga dingmi lungput le ngakchia kha ai lo tinak tu khi si deuh caah Bible ca chungah ngakchia van an kai lai timi hi direct statement pakhat hmanh um lo. A ummi cu Biakam Hlun i David le a fapa a fapa thih tikah a pa nih ka fa kalnak ah pei keimah ka kal lai cu keimah sin ahcun ka fapa cu run ti ṭung lai lo a timi cacang ti dah lo kha cu Nineveh khua i kehlo a hngal lomi ngakchia va ti hrawng rang ti dah lo van kai hnga ding nak ngakchia Bible ka kai Bible ngakchia van an kai nak hnga ding Bible cacang direct statement um lo i sinain Pathian nih David ka hmang na timi cu keimah tu kha amah sinah ka kal lai ti caah a fapa hi ngakchia si dawh a si a thi ah hin cucaah cun ngakchia van an kai lai tiah ka zumh. Ngakchia van an kai lainak cu nang le kei cu kan zumhnak in van kan kai. Kan zumhnak ka ti tikah kan zumhnak kha tuahsernak phun ka si loin Efesa 2:8 na zoh cun by his grace through faith ti khi si. Zumhnak ti kha na vun lak a si cun zumhnak kha tuahnak bantuk i khing na vun pek lo ding ka duhmi cu si. Zumhnak hlan ah ra deuhmi cu by grace ka si. A vel thawng a si caah tuahnak tel si ṭung lomi zumhnak menmen khan van kan kai tinak ka si. Cucaah cun bawhte zong a zum kho lomi dirhmun, a thei kho lomi dirhmun an rak si lio i nunnak a liammi hna hi cu van an kai ko lai ti kha ka zumh. I a phi ka ngeihmi cu zeitin a si khawh? A phi fiang tein direct ka ngei lo. Ka ngeihmi cu John kha a nupa chung a rak um lio ah thlarau na rak khat i ai rak i hlok a ti. Ziah kannih cu kan pianthar hnu lawng ah thlarau kan co si kaw John vial cu a nupa chung um lio ah thlarau rak khat cang. Um ka kha Pathian rian ṭuan ning cu si fom i khi form pakhat i a ṭuanmi chan le caan a um i kha lakar ah a vel in ngakchia pawl hi a vel ngaihnak thawngin van an kai ko lai ti kha ka zumhnak cu a si. I zeiti set ah dah hrin ṭhannak an ngei, zeiti zong in dah ti kha cu Bible nih a langhter lo caah chim awk ngaih awk a si lo, kan chim awk si lo. John zong cu a nupa chung um lio ah thlarau rak khah bantukin ni ni lungfim lo le bawhte Pathian bia ngai kho lo na nunnak a liammi hna hi Bawipa nih a vel thawng in a pennak chungah misual an si ve ca Jesuh Khrih vel thawng in van an kai lai ti kha ka hmuh ning cu si. I kha khan kha. kha nih khan Jesuh thihnak ah a kan hrin ṭhanter tiah va ti awk kha a si ngam si lo ti tu kha nangmah tu kha kan vun hal chin duhmi cu a si lehlam. Mah nih khan zeitindah Jesuh thihnak ah kan hrin ṭhan i a vung buaimi cu na chimmi kha hnuhmai kha na vun thlen deuh ko cu. Hnuhmai na vun thlen deuh i thawngṭha kan chim tikah nan hrin ṭhan cangnak kha zum uh ti khi kan aupi awk si na ti. Kannih nih kan timi cu Jesuh Khrih kan ca thihnak kan chimh hna i an zumh tikah hrin ṭhannak an co tikah hnuhmai kha tlawmpal te kha ai luaimi khi si. Cun na chimmi a tlawmpal te piahtana ka ngeihmi cu tahchunhnak ah kan ra chim i ha na hrin ṭhan cang nak hi zum kan ti. Na hei zumh ahcun masubu si hnga. Hei zum hlah la na rak hrin ṭhan cang nak kha a rak rawk tinak si hnga. Cu maka zawn te kha tlawmpal te a vung buai deuhmi si maw? Si, maka khan keimah ka zumhmi cu Baibal ah mi zeihmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak hmu lai lo ti. Maka hrin ṭhan a si lo ahcun timi biafang kha a phi ka hei hmuh ning ah Jesuh a thih lo ahcun ti he khin a phi ka khahter. Keimah hi ka thih ta lo ahcun ti khi a phi ka chuahmi si. Mah cun a phi ahcun mi fapa cu darul bantukin tar ka si lai tiah a phi cu a donghter cu mu. Mah kha thlarau kong a chim ti lo. Cu ahcun hrin ṭhannak kong a chim tikah a phi a chuahmi cu mi fapa hi ka thi lai tiah a chuahter. Cu ahcun Jesuh thihnak ah khan hrin ṭhan kan si. Cu ruangah cun vawlei cung i mi vialte hi Adam hrin hrinkhatnak hi Jesuh Khrih ah voihnihnak hrin kan si. Sihmanhsehlaw voihnih hrin kan si kha kan i zumh lo ahcun ma cu voihnih hrinnak cu kan cungah tling lo. Hrin ṭhan a si cangmi atu na vun chim ning cu zei he dah ai lawh ti cun Hakha khuachung i a vakmi vialte khan hrin ṭhan dih. Oh, an hrin ṭhan dih si lo khan. Okay. Hakha vawlei cung mi vialte hi Pathian nih a voi hnihnak a hrin hna Jesuh Khrih in. Voikhat cu minung hrin, a voi hnihnak cu Khrih hrin. Okay. Ah, okay. Khrih cu bia a si caah khan Pathian cu bia Fapa cu bia a si, bia in hrin kan si, Jesuh Khrih in hrin ṭhan kan sinak kong kha Jesuh ah Jesuh thihnak ah fa hrin timi sullam a phi cu fa sinak si cu mu. Fa sinak kan co kha si cu. Fa sinak kan co khawh nak hnga ding caah Jesuh a thih ta hrimhrim kha a hau ti kha kei ka hmuhmi cu si. Ah, si si. Ah, Jesuh a thih tak a hau. Jesuh thih tak a hau. Jesuh thih ah khan fa sinak kha Pathian ah cun fa sinak kha vawleicung mi vialte a si cang. Sihmanhsehlaw cu fa sinak cu minung nih co a herhnak cu theih a hau. Hitin tah na kan ṭhum kho maw? A hrin ṭhan lomi vialte hi hrin ṭhan kho ding dirhmun lawng te Pathian nih a chiah hna i an vun zumh bak ah kan hrin ṭhannak an co tiah tah na kan ṭhumh khawh ahcun kan i khat ko cu. Sau ngaimi biafang si. I cucaah cun kei ka hmuh ning ahcun Jesuh nih a chim duhmi hi a thihnak kong si tikah ka chim peng. A thihnak kong kha si. A thihnak ah a donghter bak ko. A thihnak hon zumh ah khan minung minung lei kap ah hrin ṭhannak a tling ding kha si. Ka thih ta lo ahcun zumh awk zong kha um lo. Mah ca cun a thihnak ah khan hrin ṭhan kan si. Hrin ṭhan timi biafang hi a hringtu lei ṭuanvo si. Hrinmi ṭuanvo si lo. A hringtu lei ṭuanvo si caah ka hrin ṭhan cang tiah Pathian nih ka hrin ṭhan cang hna tiah ti khawhnak nawl a nei. Si si si. Mah ca khan thawngṭha ka va chim tikah khan zum lotu pa kha nangmah hi mi hrin ṭhan na si hi i zumh tiah maw ka va ti lai maw? Na hrin ṭhan khawh nakhnga ding ca Khrih khamhnak kha zum tiah dah ka ti lai ti te kha kan halmi kha si. Nangmah hi Pathian fa dawk na si cu ti kha kan chimh hna ding si. Pathian fa na si na hngalh lo ca pei si cu ti kha kan chimh hna ding si. Ti sia cun zum hlah selaw Pathian fa pe hel tla hau lai cu. Si hel tla ding mi Pathian fa lawng te kan si. Pathian fa hel tla si cu cun kuat khatnak Timote ka chimmi Pathian cu mi vialte khamhtu a si a timi kha mi vialte a kan khamh ko nain a zummi lawnglawng kha cu khamhnak cu co a si cu. Si cucaah cun kan zumh lo caah cun a kan khamhmi kha a kan khamh lo kha si lo khamh tim cu Jesuh kha si ti kha ma cu bi el a lo lai ti ma te khan va si ko ti Zapi ca khan ṭha i ei na timi kha khi Jesuh thihnak a biapi ti kha Jesuh Khrih thihnak lawnglawng in hrin ṭhannak si ti kha zeihmanh khi perfect si ko tiah ka ruah ve. Keimah zong amah balte makha kong mipi sin i kan va aupi tikah khan nangmah hi na hrin ṭhan cang tiah maw tabo fiang na hrin ṭhan cang tiah maw kan va chimh hna awk a si maw, silo sile na zumh ahcun na hrin ṭhan lai tiah dah kan ti awk si ti te kha hnuhmai te kha a hei luai deuhmi khan ah khan cang i amah balte tin tilaw na kan ṭhum kho hnga maw timi cu Jesuh Khrih thihnak loin hrin ṭhannak um kho lo i na vun an vun zumh bak ah khan hrin ṭhannak tling an si na ti ko caah khan kan i khat ko rua tiah ka ruah. Khi khi not too far khi kan i dang tuk rua lo tiah ka ruah. Nangmah zong nih khan nai vun i hrawm ko mi cu an zumh lo ahcun an hrin ṭhan lo na ti ve ko cu mu. An co lo a si, an co lo na ti caah khan chim tung chim pei si ko rua tiah ka ruah kan men side khan. Okay, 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 thank you. Ka pakhat dang kan kal ta rih lai i minute 5 chung te ah Bible caah Pathian fa kan sinak kong chim tikah khan Mirang cun adoption khi hman lengmang, adoption hman lengmang te kan nih adoption kan timi cu mi fa ngakṭah maw pakhat va lak i va cawm kha kan nih kan fian ning si. Nan Bible ca le rocotu nan si, Khrih roco hawi nan si tiah kan ti fawn. Mi fa cawmchommi menmen cu maw kan si? Cawmchommi nih cun ro cu co phung si maw? Mi pakhat nih kan cawnpiaknak a chimmi cu Jesuh a sining le Jesuh Pathian fa Jesuh sinak kha pek kan si kan ti tikah Jesuh le kanmah zeitin kan i lawh khawh lai, kan nih cu cawmmi pe kan si cu, Jesuh cu a fa pe si cu tiah kan ti i cucu tah a si maw? Thawng nih vun chap te lai i a donghnak bik a si i adoption tiah Mirang holh i an hmanmi kha kan hman i fa sinak tiah kan ti. Kannih Laimi ahhin fa sinak ai co taktakmi U Thawng nih cun a vun theih zong men lai nain kannih Laimi fa sinak kan i co ning hi khi ramdang i phung le phai tang i fa sinak an i pek bantuk ngaingai hi kan Lairam ah kannih pawl hna theih awk ahcun a um lo. Tahchunhnak ah ho zong ho zong nih khan a fa si lomi kha fanu fapa ai lak ko nain a khunyi kha a fa chung chuak bantuk bakin a zoh khomi Laimi kan um tuk lai tiah ka ruat lo. Asinain ani ramdang ahcun me hi phung le phai le law hi ṭha tein an ngei i voikhat cu Mirang in chungkhar khar ah ka tlung i Mirang pa nih khan Mirang amah fanu a ngomi le a nakmi unau kha hi adopted a tuah hna i an pathum cu varang le langak bantuk cu an si. Khuidan a fale an si ti an pathum te bak khi ka fanu le an si tiah ti. Aw si ngai tiah ka ti. Khi Lai lei hin an cun zeitin hei hi tluk a nakmi hi na fa cu si khawh te khan Mirang pa cu an hal hrimhrim le a nu maw ai dang tiah an ti hrim le Laimi biahal ning cun a si nain kei cu khualtlawng deuhmi ka si caah khan boruak kha tlawmpal te ka thei. Aw, adopted child an si, adopted children an si ti kha ka theih i ti a chawnh hna tikah hin ai tluk khi lenglang cun ai tluk bak khan a chawnh hna. Cun ani cu adopted an tuah tik hna hin phung le phai ning bak khan min thut ti ka si ca a pa zong nih letnak nawl a ngei lo. Tahchunhnak ah ro cu ding khi va si seh law maka kha adopted child kha le hi a fa taktak kha ai tluk te bak an tazai cuai kho ding an si. Khi equal right an nei i maka kha ramdang i fa nu le fapa i cawmken ning a si. Makha biafang kha Pathian innchungkhar kan vung luh tikah Jesuh thawngin Jesuh unau kan hung cannak kong he khan a vun langhtermi kha si. Pathian innchungkhar Jesuh thawngin Pathian fanu le fapa Jesuh unau kan hung can tikah hin right kan ngeihmi hi ai khat hrimhrim ti kha roconak ai khat ti kha vun chim ka duhmi si. Amah belte ai dannak tu cu he is the king, ani cu siangpahrang si, kannih cu siangpahrang kan si lai lo, kannih cu siangpahrang i a nupi kha kan si. A nupi kan si caah cu siangpahrang i ro a comi vialte kha khi kanmah ta ai tluk te khan a si. Mah kha minung biafang kha kan fian khawh nakhnga ding caah a nupi e adopted child ti kha minung kan fian khawh nakhnga ding caah minung biafang ka hman bia kha si i khanak zong khan pathuk lai zong selaw hngalh lo kha si ti kha van chim ka duhmi cu si. Cucaah cun ni ni lamkam ah fa pakhat kan va lak i Laimi nih khi hei cawm chung khi hei dawt huaha lo bantuk phunphai ah khan cun Pathian nih fanu le fapa kan co ning he hin cuai thlai sian awk hrimhrim a si lo ti kha aa tawinak vun chim ka duhmi si. Thawng nih vun peh tuah seh. Mah hihin adopted timi Mirang holh cu kan va thiam lo nain a hman lo awk biafang a ṭha lo tiah ka ruah. Zeicahtiah cun minung cu Satan fa khuachia fa cun kan rak i cang cang i cu Pathian Satan fa sinak sual fa sinak cun amah Pathian fa sinak dingah Jesuh Khrih in a kan hrawmh chommi kha a si caah khan adopted ti biafang hman loin sinak taktak khan khi kan si lo hrin taktak mi khan kan si lo kannih cu Jesuh Khrih in thawng lawnglawng in kha thiam thawng timi a um chung paoh kha Fapa Jesuh thawng lawnglawng in kha fa sinak nawl kha kan ngeih caah khan adopted timi biafang hi hman awkah a tlak bakmi si ko minung caah cun ti kha ka ruah. Sihmanhsehlaw atu chim bantukin khi kannih Laimi pawl i fa kan i cawmmi thinlung kha si loin kannih sinak tu Jesuh Khrih nih a sinak tling tein a kan hrawmhmi tu kan si i kan sining tu kha cu Jesuh he kan co ding cu i khat hmanh sehlaw kan conak hmun i khat hmanh sehlaw kan co khawhnak hmunhma cu a ram a ratnak kha kan i khah lo bia kha si. Ca cun mihi biafang hi hman awk a tlak bakmi si ko ti kha kei cu ka hmuhmi. Sicun tampi lunglawmnak kan ngei. I cu vial cun tuzaan kan talk show kan van donghter lai i i khamnak kong hi biapi tukmi si caah tusah tein cipciar deuh te zong in i chim le ceih khawh kan i zuam lai i hmaizarh zongah part 2 a pahnihnak khamnak kong ṭhiamṭhiam kan ceih ṭhan lai i i hmaizarh ahcun Baibal ca chung zong tam deuh in luh khawh kan i zuam lai i hika chung hita hika chung hita zeidah sullam si ti bantuk zong in khamnak kong he ai pehtlaimi Baibal caang tam deuh zong chuahpi khawh kan rak i zuam lai. Tuzan cu tlangpi deuh in Baibal ca zong kau tuk lem lo in an ka in quote an tuahmi dah ti lo cu i kan kau lem hna lo. Hmaizarh lei cu a chungah Baibal ca chungah tam deuh in luh khawh kan i zuam lai. Cun ka chim lengmang cang bantukin Facebook page tu kanmah Grace Baptist Church Pidota Hakha page i inbox ah khan khamhnak kong he ai pehtlaimi biahalnak tete kha tam deuh tein rak kan hal u ti kha kan duh ngaingai. Zeicahtiah hika kan ceih lio i comment ah nan rak halmi khi cu kan zoh kan mit he kan mit he ai tawngmi cu ka halmi zong um natein punghman ka zoh lo tikah khan comment a vun um lengmang tikah a kai lengmang kai lengmang i a lanhtakmi tampi um hna caah cheukhat nan biahalnak kha kan hal lomi zong tampi um lai i an an ka halpiak duh lo ti bantukin i thinhun si loin an hmu man lo si lai ti te kha an kan theihthiam nak hnga ding ca zongah vun nawl ṭhan kan duhmi hna si. Ramchung ramleng in i kan zohtu nan dihlak cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Pathian bia si bantukin kan theihmi bia ka khat ka hnih te nih hin kan nunnak ah sullam ngei hrimhrim ko lai timi zong ruahchannak kan ngei i kannih zong i kan tha nuam ko. Hmaizarh lei zong Bawipa nih dam ten kan chiah siah cun hi khamnak kong hi kan peh ṭhan hna lai i kan i tong ṭhan hna lai ti kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Kan caan kan donghter lai, kan dir lai i Reverend Dr. Thawng Dun thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. A kan daw biktu kan Pa, na bia na khamhnak ca sunglawi, na bia ruahnak caan ṭha kan ngeih caah kan i lawm tuk. Na bia theitu dihlak cungah thluachuahnak um ko seh. Hi bantuk caan sunglawi cungah Bawipa, nangmah na sunparnak na langhter ti kan hngalh i kan lung aa lawm. Bia ngaitu vialte, biachimtu le rianṭuantu dihlak cungah Pathian kan Pa na kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak, Thlarau Thianghlim lamhruai umpinak daihnak hnangamnak cu amah kan ton hlan tiang zungzal nan cungah hmun camcin ko seh. Amen.